إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبع طريقته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. حياكم الله وبياكم يا إخوة الإيمان، وأهلا وسهلا بكم معنا مجددا بمشيئة الله سبحانه في هذه المدينة الطيبة المباركة، مدينة ياغوا، حرسها الله من كل سوء ومكروه، وأعز أهلها وساكنيها بالتمسك بالتوحيد والسنة على ما كان عليه سلف هذه الأمة. فنحمد الله جل وعلا أن يسر لنا هذا اللقاء. En ngetti Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo, be baawɗe maako, be hinnaye maako, o hawti en haa wuro teddungo ngo torotooɗen Jawmiraawo reena ngo her kala sharru. Jawmiraawo tabitina jam be de'eende her maago be gure men luttuɗe ɗe fuu maaje. E non Jawmiraawo teddina yenɓe her gure men man be jogitaago diina laaɓka tawaaka haa Nelaaɗo Allah, alayhi salatu wassalam. En ngetti Allah ceniiɗo, yettoore fuu nde woodani mo. Be baawɗe maako, be hinnaye maako, o foondi en, en kawti, o fiɓani en joonde nder joole ɗe njooɗotooɗen, ngam haa ngassootiren dow janngugo defte moodiɓɓe sunna, wonɓe dow laawol laaɓngol, seedanaaɓe dow laaɓgo diina mum'en be annde muuɗum'en. فينعقد هذا المجلس بعد ظهر اليوم الأول من شهر جمادى الأولى من العام 430. Darseere men laatoto be baawɗe Allah haa tokkitingo haa e ndarinooɗen haa deftere woore tilimnde nder defte moodibboojo mawɗo tedduɗo, الذي هو الإمام المجدد، مجدد دعوة التوحيد في الجزيرة العربية في القرن 12 الهجري، الإمام محمد بن عبد الوهاب، محمد بن عبد الوهاب التميمي رحمه الله جل وعلا رحمة واسعة، وأجزل له الثواب وأدخله الجنة بغير حساب، وجمعنا وإياه وإياكم في دار كرامته إخوانا على سرر متقابلين. En ngetti Jawmiraawo, en tokkitinan ba mbiiɗen haa deftere moodibbo men tedduɗo tilimɗo on mo Allah cenɗo foondi ɗum haa janngugo diina laaɓka faamaka, e non bo nasihano juulɓe ɓe ngoni fuu winda defte ɗo, Jawmiraawo yottina ɗe haa ɗe ngara ɗe tawa en her nokkuuje men, her juulurɗe men, her calaaje meeɗen, njanngen diina laaɓka, keɓen tabiten dow laawol aljanna ngol annabiijo men ƴownino sahaabo'en be juulɓe ngona dow maagol. يقول ربنا جل وعلا: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه. Jawmiraawo wi'i her aaya ngoɗka feere, annabiijo men sallallahu alaihi wasallam wi'a en: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. فإذن هذا الصراط وهذه السبيل, ndaa laawol ngol ɗo, ngol Allah wi'i annabiijo tabita dow maagol, e non bo o wi'a en ɗum laawol maako, enen bo ngonen dow maagol, taa cottoɗen dow maagol, ndewen Allah deydey diina ka o waddi ka Allah jippini dow maako, ndewren Allah be maaka, yo laawol ngol ɗo ngol tabitirten be wongo dow maagol, dow laawol aljanna kangol ngol moodibbo meeɗen man, al-Imamul Mujaddidu Sheikhul Islam, rahimahullahu jalla wa ala, o fistani en haa defte maako ɗe Allah foondi mo o windi ɗumen. Nder defte maajum man woore wonde bayna aydina fi hadha al-yawm, haa nyalde men nde kawtuɗen nde, ngam haa tokkitinen haa ko ndarinooɗen haa deftere man, kayre woni Thalathatul Usuli wa Adillatuha. Deftere nde o mooɓani en asliiji tati be daliilaaji asliiji man, be asliiji ɗin ɗi asliiji man kooca her muuɗum laati adilla min kitabi rabbina wa sahihi sunnati nabiyyina. الله صلى الله عليه وسلم بفهم سلف هذه الأمة. Deerɗiraaɓe juulɓe, deftere wonnde her yeeso men nde janngeten ba kandinɗen boliiɗe haa fuɗɗam joole meeɗen artuɗe. Deftere man ɗum deftere himmiɗiniinde jamum her kala juulɗo fuu haani jannga nde, annda nde, faama nde, e non bo faama daliilaaji ɗi moodibbo men soggi, aayaaje 60 e gelle, hadiiseeji bo limlimniiɗi baakin hadiiseeji jeego, ko nanndi be muuɗum, e non bo yoga boliiɗe moodiɓɓe sunna, salafinko'en artuɓe wonnooɓe dow laawol laaɓngol, seedanaaɓe dow laaɓgo diina mum'en be annde muuɗum'en, ɓen ɓe o laati o faamrata diina man be faamu maɓɓe. Nder maɓɓe o wi en: قال الشافعي رحمه الله، قال البخاري رحمه الله. En tamminan go haa darseere men hannde bo, إن شاء الله جل وعلا، قال البغوي رحمه الله، قال ابن القيم رحمه الله جل وعلا. Yo anndal ngal o winndan en haa deftere nde ɗo, anndal man ngal ɗon wajibo dow kala ɓii Aadama pat, dow ayni kala ɓii Aadama pat ɗum farulla ayni. Ba mbiyeten ɗum fardu ayni ɗo, ɓii Aadama sey annda anndal man, faama ngal, yeeɗa dow maagal, maaya dow maagal, heɓa jaabo nder hawriire muuɗum. To ɓe ƴami ɗum: "من ربك، ما دينك، من نبيك؟" Kanjum ɗum wari innde deftere man Thalathatul Usul, walla bo Al Usulu Thalatha, yani asliiji tati ɗin ɗi o arti o janngini en no ɗiɗi nder maaji. O wi: "Ma'rifatur Rabbi", anndugo Jawmiraawo, annda mo be kuuɗe maako, ɗum yottina ɓii Aadama haa rewa mo, taa hawtana mo be tana maako. Ɓaawo man o wi en: "Al aslu thani, ma'rifatu dinil islami bil adilla", anndugo diina Silaama man be daliilaaji. Haa darseere men hannde bo, en tokkitinan bi idhnillah haa e ndarinooɗen haa fuɗɗam asliwol tataɓol ngol o wiino en: "Al aslu thalithu, ma'rifatu nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Idhan fa hadhihi al usulu thalatha, ndaa asliiji tati ɗi, ɗi ɗon ngaji bo dow kala ɓii Aadama fuu, kanjum ɗum woni fardu ayni naneten ɗo, kanjum ɗum naneten hoore fii fuu, kanjum ɗum woni asli diina man. Daliila man ɓii Aadama to faamay asliiji man, to janngay ɗi deydey no ɗi tawa haa Nelaaɗo Allah, ɓii Aadama o warta o naafikiijo, o jaabataako her hawriire maako. Bana wari fi hadithil Bara ibn Azib radiyallahu anhu wa ghayrihim, o wi: "Wa ammal munafiqu", naafikiijo to o ƴamaama, o wi'a: "Ha, ha, la adri, sami'tu nnasa yaquluna fa qultu." Alhaali bo o ɗonno juula kam, alhaali o ɗonno suuma, o ɗonno waɗa dewe fuu, fa idan ɓernde maako nyawi. Nde ɓernde maako nyawi ɗo, ɗum rontini sekooji, ɗum rontini shubhaaji, iyadan billahi jalla wa ala. Laati anndal maako man haa ɗemngal non, haa terɗe bannguɗe non, anndal man ngal yottaaki haa ɓernde maako. Yo diina meeɗen, la shakka, deerɗiraaɓe juulɓe, sahataako sinaa be anndugo mas'alaaji mawniraaji ɗi ɗo, daarananɗi aqida, daarananɗi tawhidi. Kanjum ɗum moodibbo meeɗen harisa kullal hirsi rahimahullah, o waɗi nasiha maako tilimka her deftere nde ɗo, o mari eeleende kempe her margo maako eeleende bo, o janngina en asliiji man non tan, innama o feɗindiri en be daliilaaji haa asliiji man kooca. Haa o wari o janngini en pat nana o wi'e: "Wad dalilu qawluhu ta'ala, alhamdulillahi rabbil alamin, wa min ayatihi", ila akhir ma addada rahimahullahu jalla wa ala min al ayati allati istadalla biha. Nder aayaaje ɗen ɗo hujjotiri be maaje haa tabitinango en asliiji ɗiɗo ɗo. Kanjum ɗum waɗata ɓii Aadama to o faami daliilaaji man ɗo, o rewa Allah feere muuɗum, o hawtanta Allah be tana muuɗum, o tokko annabiijo bo haa hadiseeji maako ɗi o jannginte haa ɗo ɗo, o tokko annabiijo feere muuɗum. O faamra aayaaje man be hadiseeji man bo dow faamru artuɓe, dow faamu artuɓe wonɓe dow laawol laaɓngol. Ɓen ɓe nanɗa o limtani ma yoga maɓɓe, o wi: "Qala Shafi'iyyu, qala al-Bukhariyu." Wa hakada ɗum waddango ma seɗɗa nder moodiɓɓe salafinko'en man ɗo, sappe dow luttuɓe nder maɓɓe. Ngam Allah jaɓanta ɓii Aadama sinaa to ɗon dow laawol salaf'en. Fassalafiyatu hiya dinul haq. Salafiya ɗo kanka kan woni diina laaɓka. Annabiijo e walaa kisanɗo yiite be kaltol haa nastugo yiite ɗo, sey gonɗo dow no salaf'en ngonno dow muuɗum. Annabiijo nde o yewti ummaatoore nde ɗo, o wi ummaatoore man senndititto geɓe 73, o wi: "Kulluha finnar." Geɓe man ɗe pat ɗe ɗon nder yiite, illa wahidatun, sey yeɓre woore. Haa riwaya ngoɗka o wi: "72 finnar." Geɓe 72 ɗon nder yiite, wa wahidatun fil janna, yeɓre woore bo ɗon nder aljanna. Haa ɗo nde ɓe ƴami mo, ɓe mbi mo, yeɓre wonde nder aljanna ɗo, ɗum ndeye ya Rasulallah? O wi, man kanu ala mithli ma ana alayhi wa ashabi, ɓen wonɓe dow no ngonmi min be sahaabo'en am. Fa idhan hadhihi sifatul firqati najiya wa ta'ifati mansura. Ɗo kanjum woni sifa yeɓre hisoore. Ko waɗi? Ngam yeɓre nde ɗo, nde famri diina deydey no salaf'en artuɓe pamri diina maajum. Walaa hisanɓe yiite sey wonɓe dow no annabiijo wonno be sahaabo'en. Nden kam kamɓe ɓen arti en her diina ka ɗo, haani ndinoroɗen Jawmiraawo, tok ndewen Allah be diina ka kamɓe ɓe ndewri Jawmiraawo be muuɗum. Yo mas'alaaji man moodibbo men hawtani en haa ɗo, o waddani en daliilaaji ɗo, ngam haa anndal fardu ayni man ɗo tabita haa nder ɓerɗe meeɗen. To nyande en ƴamtaama dow anndal man bo, njaaboɗen bana Allah tabitinta muumini'en, ɓe njaabo ɓe mbi'a, "Rabbi Allah wa dinil Islam wa nabiyyi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam." Qala Allahu jalla wa ala, "Yuthabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabiti fil hayati dunya wa fil akhirah, wa yudillu Allahu adh-dhalimin, wa yaf'alu Allahu ma yasha." Fa as'alu Allaha bi rahmatihi an yuthabbitani wa iyyakum ala hadhihi at-tariqati as-salafiyyati an-nabawiyyati al-ilahiyya. En ɗo toro Jawmiraawo tabitina en dow laawol ngol salaf'en ngonno dow muuɗum. Enon en ɗo toro Jawmiraawo famna en ko janngeten her deftere teddunde tilimnde nde ɗo. Ngam famgo defte ɗe ɗo, ɗum wallitan ɓii Aadamaajo haa ɓernde maako yiɗa anndal laaɓngal jippinaangal dow Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ko waɗi? Ngam daga fuɗɗam janngugo maako, daga pamaraaku maako ɗo, laato o anndi mas'ala pat be daliila muuɗum haa deftere Allah, be sunna annabiijo, be boliiɗe moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol, haa ɗo o ƴoŋta dow feɗindirgo rewgo maako be Allah ɗo, dow ko tawa haa faamu moodiɓɓe seedanaaɓe dow laaɓgo annde muuɗum'en, be laaɓgo diina muuɗum'en, kamɓe ɓen ngoni salafu hadhihil umma, min sahabati rasulillah sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhum, ila man jaa ba'dahum min at-tabi'ina wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Moodibbo meeɗen, Allah cenɗo hinno mo, o wi'ino en asliwol tataɓol anndugo annabiijo men Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Idan annabiijo ma mo nuɗɗinɗa mbiiɗa kanko on woni nelaaɗo Allah o, sina annda mo, annda mo bo anndal laaɓngal deydey no Allah yiɗi, anndira mo deydey no Allah anndiniri ma mo. Kanjum ɗum o wi'i haa ɗo, anndugo annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. Annda mo ɗo, anndal laaɓngal be daliilaaji. Annda mo, annda ko Allah jippini dow maako, ɗowtano mo, tokko mo, jogito mo, kanko on woni yaakuwe. Yo ɗo kanjum sendititta juulɗo laaɓɗo be naafiki'en. Naafiki'en fuu to a ƴami ɓe moy woni Muhammad, ɓe anndi Muhammad kam. Ko heeferɓe haa Makka ɗo, to a ƴami Abu Jahli'en, a ƴami heeferɓe Makka nastuɓe yiite ɗo, ɓe pat maɓɓe, ya ikhwatal iman, ɓe mbiyete nda Muhammad, nda haa o woni. Ɓe anndi nde ɓe danyi mo, ɓe anndi nasabahu, ɓe anndi sidqahu, ɓe anndi amanatahu. Naafiki'en ɗonno njuula ɓaawo maako, iyadan billah. Ɓe ɗonno njaada be maako jihad, iyadan billah. Lakinnahum fi darkil asfali minan nar. Amma ɓe tammi wongo haa nder mbeɗu tammingu laataago sakketengu haa nder yiite, iyadan billah. Nda danyɓe mo, nda ɓen ɓe o mawni yeeso maɓɓe, ɓen annduɓe o goongaajo, o woodi amaana. Bal Abu Talib, o wi o ɗon seedi walaa diina ɓurata diina Muhammad ɗo laaɓgo. O anndi Muhammad bo walaa jottiiɗo mo goonga, ko o ƴewnoto dow mum kanjum woni goonga. Amma o handitake na o handitaaki, ngam o tokkaaki mo. Anndal je o anndi mo ɗo, naa ɗum anndal je Allah yiɗi o anndira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. E non naafiki'en ɗo, anndal ngal ɓe njeyi haa annabiijo, ɓe mbi ɓe cilmi zahiran, ɓe cuuɗi goɗɗum nder keferaaku be shirkuuji batinan, ɓe mbi'a ɓe ngiɗi annabiijo, ɓe ɗon tokki annabiijo, alhaali ɓe tokkaaki annabiijo be kuuɗe maɓɓe, be ɗemɗe maɓɓe non ɓe aaƴata ɓe ɗon tokki annabiijo, ɓe ngoonɗinaay aaƴo maɓɓe je ɓe aaƴi be ɗemɗe maɓɓe, tawa ɗariiqa je ɓe tokki feere. Annabiijo mahi juulurde, badal ma ɓe ngona be annabiijo, ɓe njannga diina laaɓka, hakke ɓe ngiɗi waɗgo bid'aaji, ɓe njehi ɓe mahi markaz maɓɓe feere fi Quba. Allah cenɗo inndi juulurde man masjidan diraran wa kufran wa tafriqan bayna wa tafriqa. Al-aya, Allah wi annabiijo, "La taqum fihi abada." Ta yah dara her maare, ta juul her maare, ta janngin her maare. Tata bo, wondu be maɓɓe haa mas'alaaji diina. Ko waɗi? Ngam ɓe njoofi laawol laaɓngol. Anndal maɓɓe ɗo ɗum anndal gonngal her ɗemngal non tan. Yo haa ɗo sey pinten kadi, ngaaten hakkilo derɗiraaɓe. Derɗiraaɓe julɓe, naa anndugo annabiijo be ɗemngal non, be aaƴooji non, kanjum watta ɓii Aadamaajo mbi'en o ɗon tokki annabiijo, walla o ɗon tokki sunna annabiijo. Kanjum ɗum ngi'eten hannde julɓe jur, ɓe aaƴa wi'go ɓe ɗon tokki annabiijo be ɗemngal, walla ma ɓe mbi'a walaa giɗɗo annabiijo sinaa kamɓe tan ngiɗi annabiijo. Ɓe kakindo annabiijo man ɗo, ɓe mbi'a annabiijo man mo maɓɓe kamɓe tan. Ko Arab'en ma wonɓe lenyol maɓɓe gootol be annabiijo, ɓe julɓe haa wuro maɓɓe, ɓe danyi annabiijo ma, tawa yimɓeeji ɗariqa man mbi'a kay Arab'en man ngiɗaa annabiijo. Kamɓe man ɓen ngiɗi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kadiban wa zuran wa buhtanan. Alhaali bo ɗum fewre, iyadan billahi jalla wa ala. Kanjum haa ɗo julɗo heɓa annda sifaaji naafiki'en ɗo noy ɗi nga'i, ɗume waɗi naafiki'en ɗo ɓe tabitiri nder majjere, nder gasɗe naafikaare ɗo. Yo haa ɗo to a faami banni ɗo, a faaman asee kamɓe ɗum aaƴooji haa ɗemngal non. Tawa o wi'a o ɗon tokki annabiijo, o ɗon nuɗɗini annabiijo nelaaɗo Allah, tawa bal o wi'e walaa giɗɗo annabiijo sey bana maako, amma kuuɗe maako pat ɗon luuti kuuɗe Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ɗariqa ma o wi'a o yiɗaa ɗariqa annabiijo. En mbi'a mo noy naa goɗɗo sunna, o wi'a naa mi goɗɗo sunna, o wi'e o goɗɗo Tijjaniya, o wi'e goɗɗo Jama'atu Tabligh, o wi'e goɗɗo jama'a kaza. O salo ma nuɗɗingo goɗɗo sunna. Alhaali annabiijo mo o wi'i be ɗemngal o yiɗi ɗum, o ɗon nuɗɗini ɗum ɗo, biiɗo mo: "Alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'i rashidin." Yo ɗo ɗum albalawol manngol jamum, ɗum nyaw. Yimɓe laatotooɓe wonanɓe banni her ɓerɗe maɓɓe ɗo, fi qulubihim maradun, nder ɓerɗe maɓɓe ɗo nyaw kulniingu ɗon, haani ɓe ɗubbita nyaw man, ɓe nyawna nyaw man ɗo be anndugo hadhihi al-adilla min kitabillah wa min sahihi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam bi fahmi salafi hadhihi al-umma. Amma aaƴooji banni non, be ɗemɗe banni non kam, walaa e ɗum yaarata. Falidhalika ya ikhwata al-iman, moodibbo men harisa haa ɗo o anndine moy woni annabiijo. O arti o anndini ma yo diina ka ndewrata Allah ɗo ɗum diina kaye, ngam taa yimɓe ngara cottine, o wi'e nastu ɗariqa ka, o wi'e nastu ɗariqa kaza be kaza, haa o anndine diina je Allah hisnirte be maaka her keferaaku be shirku be yangada nder hawrire be yiite alaahira ɗo, keɓta laawol man hidde ko tokkoɗa ngol, ngam laawol man ɗo ngol gootol non kangol kam. Wa anna hadha sirati mustaqiman, ngol ɗon laaɓi, ngol ɗon ɓooci, Jawmiraawo ɗon reeni ngol, Jawmiraawo ɗon ayni ngol. O wi: "Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidun." Jawmiraawo ɗon ayni diina man, Jawmiraawo ɗon tiggi alaamaaji ko sappoto dow laaɓgo laawol man. Annabiijo wi: "Layluha ka nahariha, la yazighu anha illa halik." Yo ɗum laawol laaɓngol tal, ngol Allah diidani annabo'en. Jawmiraawo hoynani ɓiɓɓe Aadama'en bo janngugo diina maajum man, haa ɓe paama laawol man, ɓe annda ngol, ɓe tabita dow maagol. Walidhalika yaqulu rabbuna jalla wa ala fi kitabihi. Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo wi'i nder deftere maako teddunde: "Wa laqad yassarna al-Qur'ana lidh-dhikri fa hal min muddakir." Jawmiraawo hoynani en faamgo deftere maako. Jawmiraawo hoynani en faamgo diina man. Her on giɗɗo faamgo ka, her on giɗɗo anndugo ka, ɓen laatiiɓe ɓe ngalaa haaje faamgo diina, ɓe lobbotiri be naafikaare, ɗemɗe maɓɓe feere, kuuɗe maɓɓe feere, iyadan billahi jalla wa ala. Ɓe aaƴa ɓe ngiɗi Allah, ɓe mbi'a kamɓe ngoni yimɓe la ilaha illallah. Tawa ɓe haa juulurde ɓe ɗon ngedda Allah, ɓe ɗon kawtana Allah be tana mum, ɓe ɗon ngama yeeso fotooji, ɓe ɗon ndiɓɓa haa nokkuuje ɗe Allah cenɗo teddini, ɓe ɗon kuwa kuuɗe seyɗaninkiiji, iblisinkiiji. Fi buyutin adhina Allah an turfa wa yudhkara fiha ismuhu. Haa ɗo tawa aljawarihu tukhalifu ma tadda'ihi alsinatuhum. Tawa terɗe maɓɓe ɗon pirtotiri be ko ɗemɗe maɓɓe laati ngoni dow muuɗum. Annabiijo sallallahu alayhi wa sallama, mo Allah neli dow maɓɓe, mo ɓe mbiyata ɓe ngiɗi ɗum, kamɓe ɓurdata yiɗgo ɗum ɗo, tawa yaakeeji ɗi annabiijo woni dow muuɗum, dagam annabiijo, noy sifa maako wonata, noy ɓornicce maako wonata, noy yeeso maako wonata, noy sirla ka o ɓorni, noy jibbeere nde o ɓorni wonata, pat tawa ɓe ɗon perɗindiri be annabiijo. Ɓe laɓan bakkuɗe, ɓe ndasan dawraaji, ɓe ndasan sirlaaji maɓɓe, ɓe ɗon jogi tasbiri ho ngiilo, annabiijo jogaaki tasbiriiji man. Annabiijo ɗonno yoofi wakkude mum, annabiijo ɗonno ɓaŋti sirla muuɗum. Tawa kala ko ɓe mbiyata be ɗemɗe maɓɓe pat feere be ko annabiijo men sallallahu alaihi wasallam wonno dow muuɗum. Ɓe mbiya ɓe mallum'en ɓe ndonti annabiijo, be ɗemngal ɓe mbiri ɗum kam, amma laar kuuɗe maɓɓe, tawa ɓe ciiroto, ɓe mbuudoto, ɓe mbindanan yimɓe jari, ɓe ndokkan yimɓe layaaru. Annabiijo be pottal, ko hadiisewol pewanangol annabiijo, walaa hadiisewol biingol annabiijo ɗon hokka yimɓe layaaji. Walaa hadiisewol biingol annabiijo ɗon waɗana yimɓe siiri. Annabiijo ɗon tasbana yimɓe haa yimɓe keɓa ceede. Annabiijo men ɗon diida haa laarana yimɓe, janngo ɗo yimɓe keɓan na keɓataa. Ɗi ɗo ɗi pat maaji, juulɓe be heeferɓe pat ɗon kawti annabiijo waɗay ɗi. Ɗo hatta bi shahadatil kuffar, hatta bi shahadati Quraysh. Amma tawa goɗɗo, o wi'e o juulɗo, o wi'e o yiɗi annabiijo, bal o wi'a yimɓe sunna ma ngiɗaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ngam haa o tabitina be faasikaare ɗo, haa o heɓa no o majjinira ɓiɓɓe Aadama'en, o sottina jaahili'en dow laawol laaɓngol ngol annabiijo wonno be sahaabo'en. Tawa fa huwa yaqumu bis sihri wa sha'wadha wal kihana. Tawa o huuwa siiri, o huuwa buudeeku, o sippa layaaji, o fewana annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. Kullu dhalika ya ikhwatal iman, ɗum pat maajum ɗo ngam anndal laaɓngal nafoowal ɗo, ngal eggay daga ɗemngal ɗam wari, anndal man ngal nasti nder ɓernde. Yo naa janngugo non woni awla, naa aygo be ɗemngal woni awla. Annabiijo wi sahaabo'en, yimɓe feere tammi wangugo, yimɓe man ɗo on tammi yiigo ɓe, amma kamɓe be sifaaji gonanɗi her maɓɓe, cappotooɗi, ɓe njanngan deftere Allah, ɓe ngoodi diina, ɓe mbaalan nafgo. Annabiijo wi, "Yamruquna min al-islam." Ɓe paltoto, ɓe ngurto diina Silaama man ma cak, bana kurol faltoto wurto haa lagawal. Bal wari hadisol gonngol, o wi, "Thumma la ya'uduna fihi abada." Ɓe lortataako her maaka haa foroy. Ɗum ɓe humul khawarij, annabiijo wi, "Yaqra'una al-Qur'an la yujawizu qira'atahum, la yujawizu hanajirahum." Ɓe njannga Qur'an man be ɗemngal non ɓe njanngata. Ɓe kunjiiɓe nde, ɓe ni, ɓe ni, ɓe ngoodi sifaaji kaza, nde pindinɗa ɓe pat, haa aaya ƴamɗa ɓe fuu, ɓe anndi harfeere kaza ɗo ni haa Qur'an nde wari ujine ni be ni, kalimawol kaza ɗo ni be ni haa Qur'an wari, ɓe njanngan nde, ɓe mbaawi nde be ɗemngal maɓɓe, amma nde saalataako ɗemngal kam, sakko nde yotti haa nder ɓernde maɓɓe. Ɓe nafdoto be maare, ɓe mbaalan juulgo be maare. Annabiijo wi ɓe dawaaɗi yiite, hum kilabun nar. Annabiijo men sallallahu alaihi wasallam wi, to mi hewtake ɓe her wakkati ɓe mbangata, ɓe ummina fitinaaji, la aqtulannahum qatla Aadin, mi mbaran ɓe barki Aadinko'en. Idan ya ikhwatal iman, haa ɗo paameten, ɓii Aadama juulɗo, sey o senndita hakkunde anndal nafoowal be anndal ngal nafataa. Fal ilmu nafi, kangal ngal woni haa defte moodiɓɓe sunna ɗo. Wonɓe dow laawol laaɓngol, seedanaaɓe dow laaɓgo diina mumen be annde muuɗumen. Anndal laatiingal ngal ɓii Aadama janngata, anndal man ngal wona haa ɗemngal maako. O aaƴa o yiɗi annabiijo be ɗemngal, o ɗon firtindira be ko annabiijo huuway o huuwata kanjum ɗum, o ɗon firtindira be annabiijo be yaakeeji muuɗum, be terɗe maako luttuɗe. O wi'a, kanko woni goɗɗo la ilaha illallah, o yiɗi Allah, walaa ɓuranɗo mo yiɗgo Allah, bal o aaƴa o waloojo Allah ma, iyadan billahi jalla wa ala. Amma kuuɗe maako tawa ashirku billah, yusbihu wa yumsi fi shirki billah, wa fi nashri shirki billah, fa yad'u ghayra Allah, wa yastaghithu bi ghayri Allah, wa yarju ghayra Allah, wa yasta'idhu bi ghayri Allah, wa yadhbahu li ghayri Allahi jalla wa ala. Tawa o toro tanaa Allah, o doggitira tanaa Allah, o yiɗitoro tanaa Allah, o yeɗo tanaa Allah, o hirsana tanaa Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Tawa haa ɗo kuuɗe maako ɗe o wi'ata o huuwata ɗo, tawa ɗe ɗon pirtindira be ko o aaƴata her ɗemngal maako. Wa min huna ya ikhwatal iman, juulɗo sey senndita hakkunde annde ɗiɗi ɗe ɗo, kanjum annabiijo men be daraja maako, be teddungal maako, walaa jottiiɗo mo haqqannugo ubudiyatallahi jalla wa ala, rewgo Jawmiraawo, maccanaago Jawmiraawo, kana yasta'idhu min al-ilmi alladhi la yanfa billah. O ɗonno mooltoro Allah, o wi'a, "Ya Allah, mi ɗakkunde am be anndal ngal nafataa. Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa." Noy juulɗo wardata hannde o wi'a anndal fuu naa anndal, anndal diina fuu naa anndal, moodibbo diina fuu naa moodibbo non? Annabiijo wi'a moodiɓɓe yiite ɗon, moodiɓɓe aljanna ɗon, du'atun ala abwabi jahannam, ƴownotooɓe dow laawol yiite jahannam. Moodiɓɓe amma ɗum moodiɓɓe je yaarugo yimɓe yiite, iyadan billah. Walaw qara'ul Qur'an, ko ɓe janngi Qur'an, ko ɓe kunji Qur'an maajum man, ko ɓe caatani ɓiɓɓe Aadama'en defte man. Annabiijo wi, "Du'atun ala abwabi jahannam, man ajabahum qadhafuhu fiha." Ko moy nootani ɓe, jooɗi be maɓɓe, janngi haa maɓɓe, nani waazuuji maɓɓe, ɓe koo'a ɓe cakkina ɗum nder yiite jahannam man, be shubhaaji ɗi ɓe ɓaarorto aayaaji Allah, be hadiseeji annabiijo, ɓe pamra ɗi be giɗaaɗeeji maɓɓe. Fa bittali, haa ɗo sappoto en ase, to moodibbo men ɗo o ɗon wi'a en ma'rifatu rabbi, ma'rifatu din, wa ma'rifatu rasul ɗo, ta nane haala yimɓe biɗa, en mbi'a ta jannge tawhid, tawhid kan en ngalaa haaje muuɗum, en anndi Allah, en anndi annabiijo, en anndi diina, haani jangen haala senuye, haala nangarɗam. La abadan wallah, walaa no ɓii Adama andira Allah, sey to o jangi ko wari haa deftere Allah be sunna annabiijo dow faamu salafi hadhihi al umma. Ngam woodi janguɓe ɗon, Jawmiraawo wi nangiri ɓe be ko woni nder ɓerɗe maɓɓe laati coɓɗum, e non bo be soynde huutinirgo maɓɓe aayaaji Allah, be sanjugo maɓɓe. Jawmiraawo: "Watlu alayhim naba alladhi ataynahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu shaytan." Jangu dow maɓɓe, yewtu ɓe qissa on mo Allah hokkino aayaaji muuɗum, amma no o waɗi o ɓorti aayaaje man, o hakkilanay ɗe. E non jotta wi'an ɓe ɓe mallum'en, ɓe jangan Alqur'an, ɓe kartoto karfeeji Alqur'an, ɓe mbi'an ɓe kunjake nde, ɓe mbi'an ɓe catanan nde yimɓe ila ghayri dhalika. Naa kanjum ɗum woni awla. Hal huwa amila bi hadha al-Qur'an? O huuri be ko wari haa deftere Allah ɗo na? O nuɗɗini nde ba sahaabo'en nuɗɗiniri nde na? O faami nde ba sahaabo'en paamri nde na? Walla huwa dhahaba yu'awwilu al-Qur'ana ala muradihi wa ala hawa? Walla wi'e o ɗon waylita maana Qur'an, o ɗon hujjoro be Qur'an deydey no yaadata be giɗaaɗeeji maako, be suunooji maako, iyadan billahi jalla wa ala. Yo haa ɗo paameten ase, julɗo to o wi tawhidi ka o walaa haaje mum, o faami ɗum ɗo, nden man moodiɓɓe mbi Seyɗan heɓi mo. Ko waɗi? Ngam naane ma Seyɗan ɗo heɓa yimɓe, haɗa ɓe andinaago andal mawnirawal. Kadi to a andaa Allah, a ɗaɓɓitayno andira Allah be inɗe maako, be sifaaji maako, noy ndewrata mo, noy ɓaditortoɗa mo, noy ngiɗirta mo, noy kulirta mo, noy kuurata a hawtanta mo be tana maako? Na to a andaa mo na, a nandidinan seehu'en be maako, a nandidinan walo'en be maako, a nandidinan bal seyɗanuuji be maako, iyadan billahi jalla wa ala. Kanjum ɗum Allah wi, "Fa'lam annahu la ilaha illallah." Ba artunoɗen jangugo, "Wastaghfir li dhanbik." Qala al-Bukhari rahimahullah, "Fa bada'a bil ilmi qabla al-qawli wal amal." Kanjum ɗum waɗi annabiijo men aran ko Allah arti jangingo mo, Allah janginay mo ko yimɓe jotta mbi'ata yimɓe sunna ɗon mbolwa dow tawhid, mbolwata dow juulgo. Ɓe njottaaki yimɓe sunna man ma wolwugo dow juulgo be haala senuye man ɗo. Ngam yimɓe sunna ɗo, dow sunna mbolirta ɗum, naa dow giɗaaɗe, naa dow fini tawi, naa dow ra'ayuuji, iyadan billahi jalla wa ala. Annabiijo men, nde malaa'ikaajo wari tawi mo ɗo, wi'ay mo war ndillen ɗuufoɗen, wi'ay mo war ndillen kijjen. Bal malaa'ikaajo wi mo, "Jangu anda jawma tawon. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq." Al-ilmu billahi subhana bi asma'ihi wa sifatihi. Anda Allah, anda inɗe maako, anda sifaaji maako. Jotta on ngi'ay yimɓe julɓe ɗon mbi'a ɗum mallum'en, nde ɓe anda Allah ɗo, ɓe mbi'a wane ngawsu maɓɓe. Wane ɗo ɓe ndokka ɗum sifa Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo, li'annahum la ya'rifuna rabbahum, ngam ɓe ngiɗa Jawmiraawo maɓɓe. To a ƴami ɓe, a wi ɓe, Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo o, nder sifaaji maako, ɗiye laati sifaaji maako ɗi haani anda mo be maaji, ngam haa Jawmiraawo teddine be tabitingo andal nafoowal haa nder ɓernde maaɗa, keɓa ndewa Allah, teddina mo, ndarjiɗina mo, anda kanko feere maako woni kenaniiɗo reweego. Fa idha bika tajiduhum la ya'rifuna Allaha jalla wa ala. To a wi ɓe Allah o ɗo ɓaŋi, walaa ko woni dow Allah, ɓe mbi'i, "Kay, Allah kam na fi kulli makan, Allah kam na o ɗo gal toy fuu." Tawa ɓe ɗon nuɗɗini aqida kalluka, aqida coɓka ka ɗo. Ko waɗi? Li'annahum la ya'rifuna Allah. Ngam ɓe anda Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. E mo anda mo bo, noy macciranto mo, noy teddinirta mo? Kanjum nde ɓe anda mo, ɓe jangay defte laaɓɗe, ɓe pamray ɗe dow laawol salaf'en ɗo, tawa fa yu'azzimuna ghayra Allahi ka ta'zimihim lillah, wa yuhibbuna andadahum ka hubbillah. Ɓe teddina tana Allah ba teddingo Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Bal yasjuduna li ghayrillah. Ɓe cujidana tana Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Min albashari, nder ɓiɓɓe Aadama'en laatiiɓe faajiri'en, iyadan billahi jalla wa ala. Fa yu'alliquna suwarahum. Ɓe mbi'a, "Hadha ghawth fulan, hadha sheikhu fulan, hadha qutbu fulan, hadha waliyu fulan." Nda waloojo wane, nda ngawsu wane. Tawa yimɓe ɗo kawti nder juulurde ndewa Allah non, goɗɗo o ɓaŋto be sawtu, nana o wi'i nyaas haa nder juulurde, ya'budu hadha rajul wa yastaghithu bihi min dunillah. O yiditoro be on man ɗo her gaay Allah, o wi'a on man ɗo ko o nufoto be ƴownaago on man ɗo, wi Allah humtanammi haaje am, wi Allah jaabano yam do'a am, walla bo hokkam haajeeji am, an on woni ngawsu am, an on woni kumtanoowo yam haaje am. Fa yadhhabu ya'budu haula, bal ya'buduna afdala annasi wa khayra khalqillahi jalla wa ala. Ɓe ndewa ɓurdanɗo yimɓe teddugo, ɓe ndewa ɓurdanɗo tagle Allah yiɗeego haa Allah, wa huwa Rasulullah Muhammad. Muhammadu ibnu Abdillah sallallahu alaihi wasallam. Ngi'a ɓe ɗon jooɗi non nde ɓe anndaa annabiijo, tawa ɓe ƴono e mbi'a, "Ya Rasulallah, ya Rasulallah." To a nani goɗɗo man wi'i banni, to a anndaa ma a faamataa ko o wi'i non. Kadi annabiijo man a ɗon yi'a mo, a ɗon jooɗi be maako na mbiiɗa, "Ya Rasulallah" ɗo, ƴowniɗa mo ɗo, asee kanko ko o nufoto be man ɗo, "Ya Nelaaɗo Allah am, faabam ne, ya Nelaaɗo Allah am, yaafanam le zunuuba am, ya Nelaaɗo Allah am, nyawndanam ne nyawɗo am, ya Nelaaɗo Allah, riskinam le." Kanjum gooto nder maɓɓe wi'i nder baytuuji shirkinkeeji, yimɓe bid'a man ndewrata Allah, o wi'i, "Ya man li man aludhu bihi siwaka inda hululil hadithil amami." Walaa mo o doggitirta to ɓillaaji keɓi mo, be yaakeeji maɓɓorake mo ɗo, o wi'i sey annabiijo man o doggitirta. Ngam dunya be moƴƴe ko woni nder dunya ɗo pat, o wi'i ɗum annabiijo on saahi en ɗum. Annabiijo bo anndal birningal, anndal cuuɗingal, ko woni haa Lawhul Mahfuz, ko bindirgol Allah windi, pat annabiijo ɗo anndi ɗum, o wi'i, iyadan billahi jalla wa ala. Ma hada? Hada huwa shirkul akbar. Ɗo kanjum ɗo woni shirku mawɗo, alladhi haddara minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je annabiijo rentini en man. Fa idan huna ya ikhwatal iman, haani ɓesden tiiɗal haa jangugo defte moodiɓɓe sunna ɗe ɗo, be jangitaago ɗe, be hunjaago ɗe, be sankititgo anndal maaje, be sankititgo sharhaaji defte man, be jangingo ɓiɓɓeeji meeɗen defte man, ɗe ngona her calaaje meeɗen, jangen ɗe bo haa moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol. Naa wangitinortooɓe be sunna, ngam to diina laaɓka fuɗɗi sankitaago ɗo, buude en walla yimɓe naa ɓe yimɓe sunna sam ɗo, tawa ɓe koocan usulu salasa walla kitaabu tawhid ɗo, e mbi'a ɓe jangina. Ko waɗi? Ngam naafikiijo naane ma e woni pat o haɓa o ɓorno, haa o ɓorno suura yimɓe maajum man ɗo, ngam taa Allah fefta mo. Tawa to a yehi haa maako, o jangine nde dow giɗaaɗe maako, naa dow no tawa haa moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol, iyadan billah. Noy janganɗo defte sunna bo jooɗodo be yimɓe bid'a, walla o mana yimɓe Jama'atu Tabligh, walla o mana Tijaniyin, walla o mana Ikhwan en, walla o mana Hizbiyun en, walla o yalɗira joole maɓɓe, walla o huuda be maɓɓe haa diina? La yumkin ya ikhwatal iman. Yo haa ɗo paamata ko o wolwata man ɗo ɗum haa ɗemngal non. Molta mo, daaya mo. Kamɓe ɓen annabiijo wi'i ko hulanta ummaatoore maako ɗo, mallum'en halkanɓe yimɓe, naafiki en wela ɗemɗe en man ɗo, o wi'a o goɗɗo sunna be ɗemngal maako, kuugal maako bo ɗum kuugal yimɓe bid'a, iyadan billah. Falidhalika julɗo sey finta, julɗo sey waata hakkilo boɗɗum ya ikhwatal iman, ngam taata ɓii Aadamaajo o este o sottine dow laawol laaɓngol. Yo kanjum ɗum moodibbo meeɗen, o mari eeleende, o nootani moodiɓɓe ardinooɓe lesdi Saudiya, haa dawla Saudiya arana, nde laamɗo mawɗo nder laamɓe lesdi man ɗo, bi'eteeɗo Abdul Aziz ibnu Muhammad ibnu Saud, o wi'ata Muhammad ibnu Abdul Wahab, windu deftere haa ko laarani asli diina. Deftere man ɗo, heɓa min janga nde, min jangina nde ɓiɓɓe amin, heɓa min ummoro dow aqida laaɓka, heɓa min ummoro dow tawhidi caayiɗo. Buude en mbaawataa sanjugo ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama en. To yimɓe jangi defte ɗo, haa ɗe ngoni pat tawa, to buudeejo nani a ɗo janga kitaabu tawhid, to a wadda innde Muhammad ibn Abdul Wahab, to a waddan dalilaaji, buude en ngiɗataa ma, ɓe mbi an ɗume way, kala ko ɓe mbi ma fuu mbi'a sey dalila na way. Sey Allah wi, annabiijo wi na, ɓe mbi an bo a waawan faamgo ko Allah wi na, ila gayri dhalika. Kamɓe ɓe ngiɗi an ɗo kaaɗa haa maɓɓe, kamɓe ɓen. Kaaɗa haa maɓɓe, ko ɓe mbi ma fuu mbi'a ɗum diina. Keferaaku ma mbi'a ɗum diina. Shirku ma mbi'a ɗum diina. Hirsango ginnaaji ɗum diina. Nonnugo noone noone haa hirsugo kirse kirse ɓaleejum daneejum. Yaago juule bid'inkeeje bana ihtifal bil mawlid, ijtima'at tabligh wa ghayriha. Ɗo pat kaaɗa haa maɓɓe non. To a ƴaman ɓe dalila be hujja ni ɓe ngiɗataa ma. Ɓe mbi'a laar waane be ɗuuɗal haala way. Ɗume pat dalila, ɗume pat hujja? To falidhalika huna paamata asee anndal bo to a jangi ɗum, a jangay defte ɗo haa moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol, anndal man ngal laaɓataa. E deftere Allah mal kayre, deftere Allah laati boliiɗe Allah. To a jangi deftere man haa yimɓe bid'a, a majjataa na? A eerataa na? Ɗo ka deftere Allah man, walla hadiseeji annabiijo ɗo. To a jangan ɗe haa yimɓe bid'a, janga timmina, ɓe kunjine deftere Allah, ɓe ndokke fa'idaaji, ɓe ekkitine e windugo layaaji, ɓe ekkitinire doggitirgo malaa'ika en, doggitirgo walo en, doggitirgo ginnaaji, jangango yimɓe Qur'an marrani, ila gayri dhalika. Walla bo wi'go a moccan yimɓe, a wi'an yimɓe ndikka taa njehon haa buude en, ngare gal am min mi goɗɗo sunna, ila gayri dhalika mimma yaquluhu ha'ula'i. Ndaa ɓee ɗo ɓen ɓe paamay diina, bal ɓe ɗo ɓen laatiiɓe tuktiiɓe dow giɗaaɗeeji muɗumen. Yo janngugo defte ɗo bo, haani njanngen ɗe haa haani ɗe njannge, haa salafinke'en wonɓe dow laawol laaɓngol. Imam Ibnu Sirin, Allah hinno mo, wi: "Inna hadha al-ilma dinun, fanzuru amman ta'khudhuna dinakum." Annde anndal ɗo ɗum diina, be maaka ndiiniɗinortoɗon, ndewroton Jawmiraawo. Annde haa koocoton diina mooɗon, annde haa laɓɓitintoɗon diina mooɗon. Qala Malik ibnu Anas, imamu dari al-hijra, Imam Malik, Allah hinno mo, wi, kama kharaja anhu al-Khatibu al-Baghdadi fi kitabihi al-Kifaya, o wi: "Inna hadha al-ilma huwa lahmuka wa damuka." Anndu anndal ngal janngata ɗo, ɗum kusel ma, ɗum iyam ma, ɗum nafsu ma, ɗum ɓanndu ma, ɗum iyam ma. Anndal ɗo, ba a ɗo ayna ɓanndu ma, ta huunde ɗeɗe, a ɗo ayna nafsu maaɗa ɗo, tata huunde yottina haa dillugo yonki maaɗa, a ɗo hakkilani hoore ma boɗɗum ɗo, yo anndal ɗo huwa lahmuka wa damuka, wa anhu tus'alu yawma al-qiyama. Dow maagal bo ƴamteteɗa nyande darngal. Ɓe ƴamata yimɓe, a jooɗake duuɓi jur haa dunya na, a woodi ceede na, a wala ceede na, baaba maaɗa ni na, daada maaɗa ni na, haa wuro ngoye ngeɗɗa, a daneejo na. Ɗo pat ɓe ƴamata ɓiɓɓe Aadama'en haala man haa dunya. Ko luttiditta hawrere ma ɗo, huwa al-ilmu alladhi abadta Allaha bih. Anndal ngal ndewruɗa Jawmiraawo be maagal ɗo, kangal ngal nafete. Annabiijo wi: "Aw ilmun yuntafa'u bihi." Anndal ngal yimɓe ɗon naftoro be maagal, ngal tawan ɓii Aadama her hawrire maako. Falidhalika, haani paamen anndal mawnirawal ɗo, annden ngal be sifa maagal, be defte maagal, be moodiɓɓe winduɓe anndal man, be moodiɓɓe pistanɓe en anndal man, e annden haa janngeten ngal bo. Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo foondu en, hoynan en laawol janngugo man. E non bo annde pat ɓe ƴamtataama ɗum to a nasti nder hawrire. Hawrire bo awwalu manazilil akhira. Kayre nden woni saare arande nder calaaje alakhira, darul barzakh. Hawrire nde ɗo, yimɓe cendito geɓe ɗiɗi. Woodi moƴƴotoɗo nder hawrire man. O nemine nder maare, ngam o huwi kuugal bongal, ngam anndal maako laaɓi, ngam ɓernde maako wooɗi. E non woodi yangititteɓe nder hawrire man, ngam annde maɓɓe ɗum annde nyidduɗe, kuuɗe maɓɓe bo kuuɗe kalluɗe, ɓerɗe maɓɓe bo ɓerɗe laatiiɗe bonniiɗe, iyadan billahi jalla wa ala. Ɓe ƴamataama haala ko laarani yaakeeji maaɗa haa dunya pat, wala ƴamanɗo ma. A woodi ɓikkon na? A wala ɓikkon na? Baaba ma ɗon na? A wuro ngonɗa? Ceede noy accuɗa? Ronooɓe noy? Calaaje noy marɗa? La tus'al an hadhihi al umur. Kadi to ɓe ƴamay ma haala juulgo, haala suumaye, haala hijju, ɗo ma ɓe ƴamataama. Lakin sayas'alunaka ani tawhidi awwalan. Sayas'alunaka anil aqidati awwalan. Ɓe ƴamete anndal je jur jotta yimɓe ɗon njawi anndal man ɗo. Kangal ngal ɓe ƴamete, ɓe mbi'e man rabbuk, ɓe mbi'e man nabiyyuk, ɓe mbi'e ma dinuk. Yo deftere jannginande ma man rabbuka, ma dinuka, man nabiyyuka bil adillati wal barahin. Be dalilaaji, be hujjaaji laaɓɗi kam, nde kana deftere man, kayre nden kakkilta kadi. Ko to yimɓe ngari kaɓani haa mbi'ana deftere man ko wala her maare, a accu defte ɗo, ɗe ngaddan fitina, ɗum defte wahabiya'en, ɗum defte huɗooɓe ɓiɓɓe Aadama'en, na ɗum defte feftooɓe ɓiɓɓe Aadama'en, ɗum defte kanda ngam ɗe peftan mallum'en fewre, ɗe peftan buude'en, ɗe peftan siirooɓe, ɗe peftan yimɓe ɗariiqa, ɗe ngartiran yimɓe man dow haqiiqa maɓɓe, yimɓe annda ɓe halluɓe, yimɓe ndaayooɓe. Yimɓe wi'anɓe ɓe mallum'en alhaali ɓe jaahili'en ɗo, defte ɗo mbanginanan en jaahilaare maɓɓe. Defte ɗo toskan ɓe. Ko waɗi? Ngam kala luɗɗo anndal ngal annabiijo waddi pat, Allah toskan ɗum. Wala anndal ngal Allah ɓaŋtirta goɗɗo, sina anndal ngal Allah jippini dow annabiijo. Kanjum Allah wi fi sha'ni rasuli, yimɓe kawti mbi, sina kaɗa annabiijo janngugo, kaɗa annabiijo janngingo sahaabo'en muuɗum. Yimɓe sina mbara mo, yimɓe sina pewana mo, mbi'a o ginnaaɗo, o buudeejo, o gumeejo, o ɗo sendita yimɓe, o wala ceede, o wala ko ɓe tamsay haa ɓe ndo'a daraja maako, ɓe ndo'a innde maako. Allah wi, "Wa rafa'na laka dhikrak." Allah wi ɓaŋti innoore maako. Kanjum moodiɓɓe sunna mbi, "Ahlu sunna yamutuna wa yabqa dhikruhum." Yimɓe sunna to ɓe maayi, moodiɓɓe sunna, ɓe julɓe tokkiiɓe sunna, rewanɓe Allah dow laawol laaɓngol, ɓe cottaaki dow anndal ngal annabiijo wonno be sahaabo'en, ɓe maaya, amma innoore maɓɓe lutta. Na'am, qad baqiya dhikru al-imam al-mujaddidi, rahimahullah, ajzala Allahu lahu thawab, wa adkhalahu al-jannata bighayri hisab. Nda innoore maako lutti, defte maako ɗo yimɓe yimɓe kaɓdi haa kaɗa yimɓe janngugo ɗe. Ɓe nannganno yimɓe to ɗon jannga defte maako. Dawla Naqshbandiya, al Atrak en, al Uthmaniyun en, sawa'an ɓe njaɓtino Makka, ɓe njaɓti lesdi Madina, ɓe njaɓti lesdi Najd, ɓe njaɓtino lesdi Misra, lesɗe duniya ɗo, lesɗe julɓe ɗo pat kamɓe ardi ɗe. Ɓe cankiti rewgo kawriije her gure man, ɓe cankiti ɗariqa Naqshbandiya, waɗgo mauluduji, taaraago kawriije. Hadi dawla al Uthmaniya al Quburiya. To ɓe tawi goɗɗo ɗon mari defte ɗe ɗo, ɓe nannga, daga mo ɓe mbarata, daga mo ɓe ɓiltata, daga mo ɓe maɓɓata haa maaya banni. To ɓe tawi ɗe, ɓe ceeka ɗe, ɓe ngula ɗe. Amma nde Allah ɓaŋti ɗe, Allah ɓaŋti binnduɗe ɗo, kamɓe ɓen Allah do'i ɓe, ɓe jotta Allah wurtini ɓe fil jaziratil arabiya. Allah hokkiti lesdi man Alu Saud wa alu Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhim rahmatullahi jalla wa ala. Ko waɗi? Ngam ɓe ɗon jogi tawhid, ɓe ɗon jogi diina laaɓka. Jogiiɗo diina laaɓka walaa baawanɗo ɗum. Jawmu goonga woodi wolde, ɓe mbi, "Inna li sahibil haqqi maqala." Ko dow duniya ma, jawmu goonga ɗo o woodi wolde, o nananteeɗo, ngam o wolwan, walaa ko o miijoto haa ko o wolwata, walaa ko o sutta laati fewre. Amma jawmu fewre, o woodi haaje widdaago, o woodi haaje wirnaago, o woodi haaje suuɗaago, o woodi haaje jillugo goonga be fewre, o woodi haaje melƴindirgo ɗemngal maako ngam o holla bana ɗum goonga o wolwata. Alhaali bo, o ɗon suuɗi halleende, o ɗon suuɗi fasikaare, iyadan billahi jalla wa ala. Yo ndaa defte ɗo, Allah ɓaŋti ɗe, Allah ɓaŋti moodibboojo man, ɓe kaɓi be maaje, ɓe mbari ɓe, ɓe mbari taaniraaɓe maako, ɓe mbari umara'u Ali Saud en, amma be man pat defte ɗo ndaa ɗe njottake, ɗe cankitake, walaa ko yotti ɗe sankita. Kala annduɗo ɗe, paamɗo ɗe bo pat jaɓataa accugo ɗe, ya ikhwatal iman. Ko waɗi? Ngam to imanaaku nasti nder ɓernde ɓii Aadama laaɓiɗo, ɓii Aadama waawan munyugo ko dow maaygo, ko dow laafere, ko dow senndirgo be yimɓeeji muuɗum. La tajidu qawman yu'minuna billahi wal yawmil akhir yuwadduna man hadda Allaha wa rasulahu walaw kanu aba'ahum aw abna'ahum aw ikhwanahum aw ashiratahum. Yo ɗo sey diina laaɓka he'i waɗgo ɗum. To imanaaku jillindiri be ɓernde ɗo, imanaaku wurtataako. Allah wi, "Ulaika kataba fi qulubihimul iman." Allah winndi, tabitini imanaaku nder ɓerɗe maɓɓe. "Wa ayyadahum bi ruhin minh." O wallitiri ɓe, o semmbiɗiniri ɓe bo be yonki iwgo e maako, laati kanda ka o jippini haa deftere maako. Hiraqil nde o ƴewni Abu Sufyan haa o ƴamto ɗum dow yaakeeji annabiijo, o wi'ata Abu Sufyan, tokkiiɓe mo ɗo kam ɗon pukkito acca diina maako na? Abu Sufyan wi ɓe ngatta. Meeɗay, walaa goɗɗo tokki Rasulallah fukkiti acci diina muuɗum. Hadha mimma yadullu ya ikhwatal iman ala quwwati hujjati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Dow saatugo be semmbe hujja Nelaaɗo Allah, haa ko o wi'ata ɗo ɗo, ɗum huunde timmidinde her goonga. Wa ma yantiqu anil hawa, in huwa illa wahyun yuha. Qala ba'du salaf, law alima al muluku wa abna'ul muluki ma nahnu alayhi lajaladuna bis suyuf. Hadhihi ni'ma, ni'matu tawhid, ni'matu salafiyya, ni'matu tamassuk bi sunnati rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Walaa annduɗo moƴƴere man sey on gonɗo nder maare, ya ikhwatal iman. Fa idhan azzizu hadhihi ni'ma wa thabbituha bi qira'ati kutubi ha'ula'i al a'imma, wa ala ra'sihim min al a'immati al mu'asirin al imam al mujaddidi Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah. Yo laamɗo julɓe zaman man, haala mbolwanten ɗo ɗum haala duuɓi 200, haala duuɓi 300 ko ka waɗi, ɓe mbinndi deftere nde ɗo. Laamɗo julɗo man, o wi'ata Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab, winndan en deftere, "Nu'allimu hadha al kitaba sibyanana." Anndinen deftere nde ɗo ɓiɓɓe men, laato kanjum artinten anndingo ɓe. Ngam to en anndini ɓe deftere nde, ɓe njanngi nde, ɓe paami nde, ɓe kunjake nde, aaya Qur'an ma 60 e gelɗo ɓe anndata tafsir muuɗum. Ɓe paamata dow laawol salaf en. Daga nden ɗo ɓe anndi qala Shafi'i, ɓe anndi qala al-Bukhari, ɓe anndi qala al-Baghawi, ɓe anndi qala Ibn al-Qayyim. Ko yaali ɓe be sehu en, be ngawsu en, ɓe kakkilanan ɓe na? Ɓe kakkiltaa. Amma to ɓerɗe ngalaa defte ɗo, ɓerɗe man ɗe ɗon cooki, ngam naane ma ɗe anndaa Allah. Haa defte ɗe ɓe mbiyata defte haala, goɗɗe marɗe boofi Allah anndinoy ɗo, haa ton ɗo ɓe mbi ɓe Allah ma o ɗon gal toy fuu, walla Allah man ma o walaa na dow, o walaa na les, kana Allahu wala makan. Yo Allah man ma o anndaa mo. To o janngi Alqur'an ni, o buudoro nde walla o sakkina nde, o wi'a ɓe mbi'a mo, "Waɗ ko ngatta pat an kam, juul tan. Waɗ ko ngatta fuu kam. Ko ngatta kam pat waɗ, yaha buude en, haɓɓu layaaji, tasbu be tasbiri, o biɗɗinkeewo ɗo, shirkan Allah, hirsu kirse ginnaaɗe. To a yiɗi ma, wa'ita gedde bo, ɓe ɗon tasbane tan, walaa ɓilla, an kam waɗ ko ngatta fuu, amma war juul tan." Hadhihi sifatu man? Sifatul munafiqin. Sawa'an bi sawa, non sifa naafiki'en. Kamɓe wonam juulde nden ɓe luttiri ko'e maɓɓe haa ɓe cargira luttuɓe, ɓe mbi'a ɓe juulɓe. اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله. قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Yo ta ngerdanoɗen hoore men mbustu nguɗo ɗo, ɓiɓɓe Adama en ngara kasa defte mahaaɗe dow lahan, ɓe nastina ɗe nder ɓerɗe mooɗon. Ta njaɓanen ko'e meeɗen mbustu ɗo. Haani annden laawol laaɓngol, annden annabiijo mo Allah jippini diina ka ɗo dow muuɗum, nden man naneten belɗum diina man, njanngen ka, laɓɓitinoɗen ka, annden yimɓe maaka ɓaawo en anndi goonga, ngam to a anndi goonga, a anndan yimɓe goonga. Nden man annden fewre be hallugo fewre, ngam en anndi belɗum goonga, en anndi belɗum woni her goonga, e belɗum goonga accata haa nder ɓernde. Hiraql wi: هكذا الإيمان إذا خالط بشاشة القلوب. Banni iimanaaku to jillindiri be ɓellere ɓernde ɗo, iimanaaku wurtataako. Amma to haa ɗemngal, haa hunnduko woni, goɗɗo man o senndiran be man, o senndiran be man, ngam ɓe colni mo, ngam ɓe esti mo, walla ngam ɓe ngiɗi hulnugo mo. نعم، أرادوا قتل بلال، أرادوا قتل الصحابة، لكن ما صدهم ذلك عن دينهم. Ɗum faddaaki ɓe her diina maɓɓe, بل زادهم الله ثباتا. Allah ɓesdi ɓe tabitingo dow diina maɓɓe. فرفع قدرهم وأعلى درجتهم. Allah ɓaŋti daraja maɓɓe, Allah teddini ɓe be nastingo ɓe aljanna. كانوا يمشون على هذه الأرض بين الناس. Ɓe ɗonno ngeeɗa, ɓe ɗonno njaha dow lesdi ɗo, لكنهم كانوا من أهل الجنة. Bal Allah wi, iimanaakuuji men caataako sey to en nuɗɗini ba ɓe nuɗɗini ɓeya maajum man. Ko waɗi? لأنهم تعلموا العلم النافع من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فكانوا أبر هذه الأمة قلوبا وأعمقها علما وأقلها تكلفا وأقومها هديا، لأنهم كانوا على الصراط المستقيم، فهم وزراء رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهم أفضل الناس بعد هذا الرسول. قال الإمام أحمد بن حنبل رحمه الله: وخير هذه الأمة بعد نبيها أبو بكر الصديق، ثم عمر بن الخطاب، ثم عثمان بن عفان، إلى آخر من عددهم من الذين صحبوا رسول الله ولو ساعة ولو يوما ولو أقل من ذلك أو أكثر من ذلك. كل هؤلاء الله وكلا وعد الله الحسنى. Ɓe pat maɓɓe, Allah inanake ɓe aljanna. وفوق ذلك قال الله: والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه، الآية. Jawmiraawo wi: فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به فقد اهتدوا. To on nuɗɗini ba sahaabo'en nuɗɗiniri ɗo, on kanditake. ألم تروا يا إخوة الإيمان، on ngi'ay no Allah teddiniri ɓe na, no Allah darjiniri ɓe na, بهذا العلم النافع المؤصل من كتاب الله ومن صحيح سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Anndal nafoowal koo'aangal haa deftere Allah, be caahiiɗum her sunna annabiijo men sallallahu alaihi wasallam. Allah ceniiɗo ɓili kanda meeɗen be tinaye meeɗen dow tokkaago laawol maɓɓe, dow faamgo diina be faamu maɓɓe. يقول ربنا جل وعلا: ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Yo nder khayru Allah hokki en, moodibboojo man ɗo ɗowtani laamɗo juulɓe zaman man bi'eteeɗo Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Saud, o windi deftere nde ɗo. Yo to goɗɗo janngi nde, janngini nde ɓiyum'en, ɓinngel hunjo hadiseeji, ɓinngel annda hadisu Jibril. Hadisu Jibril ɗo, ɓinngel annda hadisol man ngol fuu maagol. Tawa ɓii Adama aƴan ɗo moodibbo ɗo, tawa o anndaa ngol sam, o arta o jannga defte goɗɗe, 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 o sakitoro be seɗɗa nder hadiseeji. Ɓaawo man to ɓe mbi mo annabiijo waɗay, ɓe mbi mo ɗum bid'a, o wi'a kay na ɗum do'a na, na ɗum istigfaru na? لأنه لا يعرف رسول الله صلى الله عليه وسلم، كيف يعرف عمله وكيف يعرف سنته؟ No anndirta kuugal annabiijo, no anndata ɗariiqa annabiijo, no o anndata laawol ngol annabiijo wonno be sahaabo'en muuɗum? إذن Allah, Allah, haa laato ko arteten toɓɓango ko'e men be ɓikkon meeɗen, wunjingo ɓe nda deftere tilimnde nde ɗo. To en janngini ɓe Qur'an, ɓaawo maajum, ya ikhwani, tawa Qur'an man ɗo heɓan caɓɓawal tawhid. Tawa Qur'an man ɗo heɓan haa 10. Qur'an man ɗo heɓan haa wara jooɗo. Tawa ɓinngel ngel faama diina Jawmiraawo, ngam aqida saahake haa ɓernde. To on ngi'ay sahaabo'en, ɗume ɓe janngi duuɓi 13? Na aqida ɓe janngi na? Na aqida man ɓe janngi, Qur'an fuu jippi na? Nana Qur'an fuu jippigo nder duuɓi 13. Qur'an na duuɓi 23 ko janngiri, ko jippinira dow Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alam taraw sahaabo'en ɗo dagam ɓe njuulay ɓe nasti aljanna na? Daga juulde jippaaki. صبرا يا آل ياسر، فإن موعدكم الجنة. هؤلاء الصحابة دخلوا الجنة بفهمهم للعقيدة وبصلاح قلوبهم، be wooɗgo ɓerɗe maɓɓe, لأن الإسلام يهدم ما كان قبله. Anniya bo ɗuɗɗinan kuugal, amma hannde tawa zaman men yimɓe nduɗɗiti ɗum. Tawa mi kay goɗɗo o jannga Qur'an, o huunjo, o warta o ni, daande maako ni, o yalɗiri haa ɗo ni, لكنه لا يعرف التوحيد. O anndaa tawhidullah, فيذهب يعارض ما جاء في كتاب الله. Tawa o fe'ano ko wari haa deftere Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo be giɗaaɗeeji, be innde kanko kam, o mallum, o moodibbo, فهو لا يعرف التوحيد، ولا يعرف السنة، فبالتالي لا يعرف ربه، ولا يعرف رسول ربه. O anndaa jawmiiko, o anndaa nelaaɗo jawmiiko, o wartira shirku ɗum kuugal maako, o wartira bid'a ɗum kuugal ngal o nyallirta, ngal o waldata, o wartira tawhidi ɗum shirku. O wi'a to a ɗo waɗa tawhid ɗo bana wi'ugo a ɗo shirkana Allah. To a ɗo waɗa sunna ɗo o laara ba a ɗo waɗa bid'a. Kuuje man pat ɗe njilloyer hakkilo maako. Ko waɗi? Ngam o handinay ko Allah wi'i mo o handina. O teddinay ko Allah wi'i mo o teddina. Yo anndal tawhidi ɗo kangal woni mawniraawal. Mawniraawal mawnotoongal kala annde fuu. Kanjum ɗum annde pat mballina sey to darngal darake. إلا التوحيد، إلا العلم بالله، والعلم بأسمائه، وبصفاته، وبألوهيته، وبربوبيته. Anndal man ɗo ngal ardina, anndal man ɗo ngal handina. Yo kanjum ɗum ta ɗum waɗa en kayeefi ya ikhwani. En ɗon jannga defte ɗo, loroɗen janngitoɗen ɗe ɗo, ngam defte ɗo en ɗon jannga ko ɓesdata en imanaaku. Ngam walaa ko ɓesdata imanaaku tabitina ɗum ɗo, sey anndal tawhid ko famtinte asliiji tati ɗi ɗo be hujja maaji. فلذلك tawa goɗɗo dagam o he'ay ko ɗume, o anndi hadisu Jibril. O anndi hadisu man? Hadisu Jibril. O anndi أخبرني عن الإسلام. En jannguɓe hadisul man. O anndi أخبرني عن الإيمان. O anndi أخبرني عن الإحسان. O anndi أخبرني عن الساعة. O anndi أخبرني عن أمارات الساعة. O ɗo anndi diina fuu, goɗɗo warata sarga. Ngam annabiijo wi'a ragare maagol, "هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم." Ndaa ɗo Jibril wari anndina on fiiji diina mon. To goɗɗo wari wi'i mo yo nastu wirdi kaza, fajira ngaɗa istigfaru kaza, fajira ngaɗa ni, o wi'a diina na timmi, mi anndi hadisu Jibril. Goɗɗo wari mi wurta balɗe 3 haa lewru, way wurta balɗe 40, yiila, ko nanndi mas'alaaji banni, eftu kaza, waɗ kaza. O wi'a ɗo fuu walaa haa diina, ko waɗi? Ngam diina timmi haa ɗo. "هذا جبريل أتاكم يعلمكم أمر دينكم." Nder wirdi Jibril war tawi annabiijo na, nder waɗgo mawludu na, walla nder huruj balɗe 3 be balɗe 40, o janngini ɓe hadisewol ɗo. فبالتالي paamata ase bid'aaji ɗo ɗi cenndirte be imanaaku. Bid'aaji ɗo ɗi ɗon mba'o seɗɗa seɗɗa, ɗi ɗo ceeke lumce. Haa ɗi cuurite, ɗi ngartire huunde meere, ɗi nattine, ɗi nattina ngeendam ma duniya, nattina ngeendam maaɗa alaahira. Yo bid'a ɗo, ta njawoɗen bid'a. Bid'a pamara kanka mawnata be durgo zamanu. Bid'a ɗo ba ƴulmere wa'i. To en nyippay ƴulmere maajum man, nde wula suudu, nde wula saare, nde wula wuro, nde wula wuro fuu. يا إخوة الإيمان، هذه هي البدعة، البدعة كالجمرة، لا بد أن نطفئها بالعلم. Sina nyippen bid'a man be anndal. Annabiijo to o jooɗake yeeso sahaabo'en maako ɗo, o wi'a ɓe: "وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة." Woodi goɗɗo bid'a yeeso maako na? Walaa goɗɗo bid'a yeeso maako. Ɗum sahaabo'en maako nastuɓe aljanna ɗo. Amma ɓe man pat o ɗon rentina ɓe bid'aaji. O rentina ɓe shirku, o wi'a: "Mawɗum ko kulananmi on shirku, mawɗum ko kulananmi on kaza." O rentina ɓe bid'aaji, o rentina ɓe shirkuuji. Ɗum walo'en Allah jooɗi yeeso maako. Walaa jottiiɗo ɓe imanaaku ɓaawo annabo'en be na, bal ɗum yimɓe aljanna kam ma. Allah wi: "وكلا وعد الله الحسنى." Hannde yimɓe ngara mbi'a kay, ɓe ɗo kuwa kuugal sahaabo'en, ɓe bo mbi'a kay, ɗo tokki sahaabo'en. Amma to en mbolwi bid'a, ɓe ngiɗa. To en mbolwi bid'aaji, ɓe ɓernan. To en mbi waɗgo bid'a wooɗay, ɓe ɓerɗe maɓɓe metta. Ko waɗi? Ngam naane ma ɓe anndi ɗum kamɓe ɓen woni waɗooɓe bid'aaji man. Walaa no ngiɗra bid'a ngiɗa annabiijo, ɗum hawtata ɓernde goɗɗo, ngam ɗum kuuje pirtindiranɗe. Walaa no mbiira a yiɗi Allah, goɗɗo la ilaha illallah. Shirku ɗo hawti haa nder ɓernde ma be yiide Allah, ɗum hawtata. Sey gootel sottina gootel, إما كفر وإما إيمان، إما توحيد وإما شرك، إما إسلام وإما كفر، عياذا بالله جل وعلا، إما سنة وإما بدعة. Kanjum annabiijo: "عليكم بسنتي." Ɓaawo man o wi: "Wa iyyakum wa muhdathati." Yo ni kanjum kam ɗum jooɗori. Kanjum ɗum goɗɗo to ɗon jogi sunna sey wanya goɗɗo jogiiɗo bid'a. Ngam ɗum hawtata, yonkiiji man ɗo maatindirta, ɓerɗe man ɗo perɗindiri, ɗo pirtotira. E non gonɗo dow tawhid bo, la budda an yatabarra'a min ash-shirki wa ahli, wa min al-kufri wa ahli. Sey o barriɗino her shirku, o barriɗino haa shirkanooɓe Jawmiraawo, ngam ɗum kuuje ɗiɗi ɗe njooɗataako haa babal gootal, walaa no ɗe luttida her babal gootal. A meeɗɗo yiigo jemma be naange fuu waɗi wakkatiire woore na? Walaa no ɗum hawtira. Kala to ɗo wari ɗo sotta, to ɗo wari ɗo sotta. Yo banni asama ɗon jooɗi haa woni, lesdi ɗon jooɗi haa woni. Asama meeɗay wartugo haa lesdi, lesdi meeɗata wuucugo haa asama. Yo ni kalimaaji ɗo bo ɗi nga'i. To ngol ɗon jooɗi haa ɓernde, ngol warata. To ngol tabiti haa ɓernde, ngol bo sotta haa nokkuure maajum. Qala Allahu jalla wa ala: "Innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi al-janna." Annde no fii woni, ko moye hawtani Allah be tana Allah, haa ɗo mbi'en: "Wa in salla wa sama wa zakka wa hajja wa tasaddaq." To o yiɗi o juula, ɗi o yiɗi pat, o efta ɗariiqa, o tasba, o waalan be tasbirewol, o nyallida, ɗo ka kanko anndi to o yiɗi. Wa in sama wa salla wa zakka, ko o suumi, o naafi, o waɗi dewe pat, to o mayri dow shirkuuji mawɗi ɗo, Allah wi harmini aljanna, harmini aljanna dow maako. Ko waɗi? Ngam en ɗon anndi jotta bo yimɓe ɓe Allah harmini aljanna dow maɓɓe, ɓe ɗon jangito. Jotta bo en anndi ɓe, kufaru Quraysh. Heeferɓe Makka. Allah harmini aljanna dow maɓɓe, moodiɓɓe Yahuuda en. Allah ɗon ƴewno wi, Allah wi ɓe moodiɓɓe, ya ahlal kitab. Ya ahlal kitab, Allah wi'ata, moodiɓɓe Allah wolwanta. Amma anndal man ɓe kuuray ngal, ngal Allah jippinɗo, ɓe cakkini ngal. Nabadhuhu wara'a zuhurihim. Jotta Allah ɗon yankita ɓe. Jawmiraawo wi, "Ghadiba Allahu alayhim wa la'anahum." Jawmiraawo wi, "Fabima naqdihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya." Jawmiraawo wi, "Kharaju bataran wa ri'a an-nas." Kuffara Quraysh. Ɓe ngurti mawnitaare, ɓe ngurti ngam salaago goonga, ɓe ngurti ngam kufr, be shirk, be riyaaji. Kanjum wurtini ɓe, amma be ɗemɗe kam ɓe mbi haa ɓe mballa suudu Kaaba, haa ɓe mballa diina maama maɓɓe Annabi Ibrahim, haa ɓe mballa heɓa juulgo maɓɓe be suumaago maɓɓe ɗo lutta, ɓe cuumo, ɓe ngaɗa dewe. Abu Lahab sali yaago konu Badar, o wi ngam nyamaande ɗon dow maako, taa o maaya, ɓe mbara o meere, o nasta yiite. Idhan kana yakhafu minan nar, wa kana yuhawilu an ya'buda Allah, haa o rewa Allah. Amma ɗum nafi ɓe na? Ɗum nafay ɓe. Qala al-Imam al-Mujaddid haa deftere maako Kashfu Shubuhat, o wi: "Quraishun unasun kanu yusallun, wa yatasaddaqun, wa yahujjun, wa ya'tamirun, wa yadhkuruna Allaha kathira." Aw kama qala rahimahullah. Ɗum yimɓe ɓe ɗonno ndewa Allah, ɓe ɗonno njuula, ɓe ɗon cuumo, ɓe ɗon ndokka sadaka, ɓe ɗon kijja, ɓe ɗon ngaɗa ɗo pat, walakinnahum yaj'aluna wasa'ita baynahum wa bayna Allah. Amma ɓe ɗon keedina hakkunde maɓɓe be Allah, yoga tagle Allah, bana malaa'ika'en, bana annabo'en, bana walo'en, bana leɗɗe, bana kaa'e, yo ɗo kanjum jiiɓi ɓe dewal. Yo innahu man yushrik billah, Nasara'en njuulata na, Yahuuda'en njuula na, ɓe ɗonno njuula, kamɓe fuu ɓe ɗon njuula, amma Allah wi ɓe heeferɓe. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Annabiijo ɗonno juula gal Baitul Maqdis, Yahuuda'en bo ɗon juula gal Baitul Maqdis. Na'am ya ikhwani, haa Madina ɗo Yahuuda'en ɗon juula, jemma be naange ɓe ɗon juula, ɓe ɗon cuumo bo haa ɓe maayi, amma Allah wi ɓe heeferɓe, ɓe nastan yiite. Annabiijo bo ɗonno juula gal ton. Nden Allah wayliti annabiijo, Allah wi mo, "Falanuwalliyannaka qiblatan tarda." Kanjum ɓe mbi annabiijo, nde o waylitake kam, nde kani ka juule maɓɓe je ɓoyma kam na yahay kadi. Ɓe ɗon cakkina haala hon banni, haala hon banni nder Madina man ɗo, ngam haa ɓe mbiyana annabo'en pat na gal to kuucitittano annabo'en Bani Israil. Allah wi, "Wa ma kana Allahu liyudi'a imanakum. Inna Allaha binnasi la ra'ufun rahim." Ngam huucitirgo gal jiha alkibilaaji ɗo, ɗum Allah ndewata de, na alkibila man ndewata de. Laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billahi wal yawmil akhiri wal malaikati wan nabiyyina. Al-aya. Idhan ta'atullahi jalla wa ala, ɗowtanaago Allah ɗo kanjum mara haaje be juulgo. Haa ɗo nda ɓe njuulan, ɓe cuumoto, ɓe mbolwan, ɓe ɗo kunji Tawra, ɓe moodiɓɓe, ɓe ɗo catanane ɓiɓɓe Aadama'en. Allah wi, "Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu." Allah biiɗo ɓe njuulay dalla man na? Walla ɓe ndokkay sadakaaji na? Walla ɓe mbi'ay ɓe ɗo inna Allah na? Woodi geddal mawniraawal ɗon, ko ɗo ɗon bo ɗo nafata. Shirk billah, kufr billah. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha ثالث ثلاثة. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Ɓen wiiɓe Allah o, kanko on woni Masiihu ɓii Maryam, Allah wi ɓe kufri. To ɓe ngiɗi ɓe ngaɗa ko ɓe ngiɗi fuu, haalawol gootol ɗo, ngol nattini kuuɗe maɓɓe, ngol nattini kuuɗe maɓɓe fuu, ngol waɗi ɓe kamɓe man ɗo, ɓe nduumoto nder yiite jahannam. وما للظالمين من أنصار. فلذلك, Allah wi ngaten hakkilo, anndal ɗo na haa toy janngeten ngal. Qurayshinko'en janngi haa moodiɓɓe bid'a. Yahuudu'en janngi haa moodiɓɓe bid'a. Allah rentini ɓe no bo, nde ɓe cali, Jawmiraawo naali ɓe, Jawmiraawo hawti ɓe be ɓee ɗo man, ngam ɓeya man majjini ɓe. O wi ko waɗi ɓe kufri, اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله. Ɓe njogitake moodiɓɓe maɓɓe be rewooɓe Allah maɓɓe ɗo, ɗum reweteeɓe maɓɓe her gaay Allah. Annabiijo wi, Adiyyu ibnu Hatim, bano hadiisol caahingol, annabiijo men nde yewti haala bana kaa ɗo man haa laataago kamɓe man ɓe ɗon ndewa moodiɓɓe maɓɓe, Adiyyu ibnu Hatim wi, "إنا لم نعبدهم يا رسول الله." Min ndewaay ɓe, yani bi maana ɓe njahata ɓe njuula ngam moodiɓɓe, ngam sey, yani ɓe njuulanta sehu'en, ɓe ɗon njuulana Allah. Ɓe anndi haala qabla, ɓe anndi haala baada, ɓe anndi kuuje man fuu, Allah on ɓe njuulanta ngam. Ɓe ngiɗi wi'go, "إنا لم نعبدهم," min ndewaay ɓe, mallum'en amin be rewooɓe Allah ɗo, na kamɓe min ndewata. Annabiijo ƴami mo ƴamol, "ألم يحللوا لكم ما حرم الله؟" Ɓe ndaktinanaay on ko Allah harmini na? Njaɓɗon na? Ɓe karminaay dow mon ko Allah daktinani on na? فتلك عبادتهم. Ɗo kanjum ɗum woni on ndewi ɓe on ngam on kandini yiide maɓɓe dow yiide Jawmiraawo. On ɗowtanake ɓe, on acci ɗowtanaago. هذا هو شرك الطاعة. Ɗo kanjum ɗum woni shirku haa ɗowtanaago man. Haani ɗowtanoɗa Allah feere on. فالإسلام, ba jannguɗen, هو الاستسلام لله بالتوحيد والانقياد له بالطاعة والبراءة من الشرك وأهله. Amma on ɗowtanake Allah gal juulgo, gal suumaago, on ɗowtanake buude en, on ɗowtanake sehu'en ɗariiƙaaji bo, gal ɓilgo foto, gal waɗgo mawluduuji, gal hirsango ginnaaji, gal ɓilgo layaaji. هذه هي الطامة الكبرى. Ɗo kanjum ɗum woni masiibowol manngol, ngol luttata dewe luttuɗe ɗo no dewe man ɗe ɗuuɗiri fuu. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا. Yo to tawhiidi man ɗon bo, no gedde goɗɗe ngoni kam pat, Jawmiraawo wi, tawhiidi ɓii Aadama ɓaŋtan ɓii Aadama, غفرت له ولا أبالي. فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Annabiijo wi ɓe pe'inani mo nder ummaatoore maako nyande darngal, ɓe ɓurdan ummaatooje nastugo aljanna, كما جاء في الحديث الصحيح الذي أورده شيخ الإسلام المجدد رحمه الله في كتاب التوحيد. O wi, "هذه أمتك ومعهم 70,000 يدخلون الجنة بغير حساب ولا عذاب." Ɗum ɓeye yimɓe man ɗo? Sahaabu'en ngewti, ngewtini haala man. فخاض الناس في أولئك لحرصهم, haa huugo hayru. Ɓe ngewti, ngewtini dow yimɓe man. Woɓɓe mbi, "فلعلهم الذين صحبوا رسول الله." Woɓɓe mbi, "فلعلهم الذين ولدوا في الإسلام ولم يشركوا بالله شيئا." وذكروا أشياء. Bana wari hadiisewol man, nde annabiijo wari, fajira man, nde annabiijo wari, ene lori her maɓɓe. Ɓe ƴami annabiijo men صلى الله عليه وسلم, annabiijo wi, "هم الذين لا يسترقون ولا يكتوون ولا يتطيرون وعلى ربهم يتوكلون." التوحيد، العقيدة, anndal cuuɗiingal, laɓɓinanngal ɓernde, hebbinanngal iimaanaaku, ɓe ɗaɓɓititta tana maɓɓe mocca ɓe kamɓe. Kamɓe ɗo, ɓe moccitito be ko'e maɓɓe non. Amma en mbi'ata waane moccam kam. Ko waɗi? Ngam ɓe ngiɗa ƴamgo غير الله جل جلاله وعظم سلطانه. إذا سألت فاسأل، فهم في كمال. Ɓe ɗon her kamal. ولا يكتوون, ɓe cumataako. ولا يتطيرون, ɓe mboɗataako. وعلى ربهم يتوكلون, dow Jawmiraawo maɓɓe ɓe ngakkalnoto. Woodi haala naafilaaje na? Woodi haala tasbooje na? Woodi haala لا إله إلا الله haa juulurde 1000 kala jum'aare fuu na? Ɓe limtuɓe ɓe nder ɓee ɗo na? La, innama o limti anndal tawhid je janngeten haa deftere ɗo. Kanjum Imam Muhammad bin Abdul Wahhab nde o waddi dewe ɗo, ton ɗo ciftoro o wi, "ومنها الدعاء والخوف والرجاء والتوكل والاستعانة والاستغاثة والاستعاذة والذبح والنذر." O waddi dewe. جل هذه العبادات هي تتعلق be dewe darananɗe, dewe ɗe ɓernde, dewe ɗe kuuɗe laatiiɗe cuuɗiiɗe, battiɗinanɗe iimaanaaku haa terɗe ɓiɓɓe Aadama'en. Ba Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋde o mani muumini'en, o wi, "إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا." O fuɗɗiri be dewal ɓernde go. Tawhid go, to Allah innaama ɗo, ɗum battina nder ɓerɗe maɓɓe, ɓerɗe maɓɓe kultora Allah, tuuba. Hada al-aqida, hada huwa amalul batin. Yo, ɓaawo man bo kuuɗe banguɗe, naafikiijo bo nastan nder maaje kanje bo. Amma julɗo kam ɓernde mum ɗon yaadi be, mu'miniijo ɓernde mum ɗon yaadi be yaasi muuɗum. O wi: "Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum." Hada amalul lisan. Amalu al-lisan, kuugal ɗemngal, qawlu al-lisan. "Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun." O maɓɓiri haalawol man fahin bit tawakkul, alladhi huwa min amalil qulub. Yo ɓii Aadama sey laara iimanaaku ma, haa ɓesdaago iimanaaku ma be hulgo ma Allah, be teddingo ma Allah, be mawningo ma Allah ɗo, haa dewe ma ɗe kuuwata ɗo, kanjum ndaarata ɗume geɗal daraja ɓernde. Naa ɗuuɗgo dewal ndaarata, ɗuuɗgo dewal kam kanjum ɓe bid'a kam ndaarata. Kanjum shirkanooɓe Allah. Dalla man shirkanooɓe Allah zaman Nasara be Yahuudu'en ɗo, ɓe ta'o sam kuuje duniya ɗo, ɓe ta'o, ɓe ɓaŋata, ɓe ɓaŋataake, ɓe ngarta ɓe ɗon nder juulurde haa ɓe maaya. Huruj, ɓuulal haya, bana naneten ɗo haa julɓe bo ɗo. Waato ko waɗi ngam haa o holla yo o woodi iimanaaku, yo ɗo fuu nafata. Dewal ɗo ko ngal pamaral ɗo, ɗume ngal ɓesdi ma haa iimanaaku, anndal je njangata ɗo? Ɗume ngal ɓesdi ma anndugo Allah be tokkaago Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Gooto nder tabi'inke'en o wi: "Ma sabaqahum Abu Bakr bi kathrati salah wala siyam." Bakr ibn Abdullah al-Muzani, Allah hinno mo. Abu Bakr daɗay yimɓe ɗo be ɗuuɗgo juulgo, ɓuranɓe mo juulgo ɗo jur. Naa be ɗuuɗgo suumay, walakin bi shay'in waqara fi qalbi. Annabiijo wi sahaabo'en khawaarijinko'en ɗo, juule maɓɓe ɓuran juule mon ɗuuɗgo. Annabiijo wi ɓe, to ɓe ngurtake on tammi yi'go naafilaaje maɓɓe ɓuran je mon. Suumayeeje maɓɓe ɓuran je mooɗon. Na'am, tahqiruna salatakum bi salatihim. Njawoɗon dewe mon to on ngi'i dewe maɓɓe. Amma ɓe ngurtoto diina man cak. Annabiijo ɗum dawaaɗi yiite. Ɗume dewe maɓɓe nafi? Ngam dewe man ɗe battiɗinay haa ɓernde, ɗe kaaɗi haa ɗemngal non. Dewal dow bid'a, dewal dow shirkuuji. Kanjum ngi'ɗon yimɓe bid'a ɓe eftoto, ɓe njoftoto. Ngam dewe man haa yaasi ɗe ngoni. Ba to o wujake nebbam ni, to wot collaaje nganni nebbam dilli. O walaa nebbam je nder. Ɓernde maako laaɓay. Sey o wangitino yo to goonga wangi ɗo, tawa to sunna wangi haa wuro ni, to o wangi haa o esta yimɓe, to o yi'i yimɓe goonga ni tawa o suuɗo ba gujjo go. Gujjo yiɗaa useko, gujjo yiɗaa tostilam. Hakada ya ikhwani. Yo banni ko waɗi ngam laaɓay, les man laaɓay, nder laaɓay. Yo kuuɗe ɗe kuuweten daga jangugo men, daga innugo men Allah, daga nafdaago men, daga sadakaaji men, daga ɗo, naa ɗuuɗgo ndaareten. Batte ɗume ɗum battiɗini haa ɓadingo en haa Allah? Be nyawnugo ɓerɗe meeɗen, ɓerɗe men nyawndo, laaɓa, iimanaaku ɓesdo, herɗinango Allah, laɓɓinango Allah dewal, ittugo nyawuuji ɓernde, geɗe tana Allah, ɗume ɗum ɓesdi haa ma? Naa nga'inaare sokre gal yaasi, walla yankinaare naafiki'en, naa ɗo mara haaje. Ɗo ka laawol yimɓe bid'a, kay waane ɗo o tasbi marra ni be ni, o jangi Alquran marra million ni be ni. La, laysa hadha huwa al-matlub. Naa ɗo kanjum mara haaje. Waane nde tawɗa mo fu o ɗo jooɗi dow laral tasbirol ɗo jooɗi yeeso maako. Ɗo ɗum laawol yiite, o ɗo dilla, o yarete yiite to a yehi haa maago. Hadhihi hiya al-mazahir la tanfa, ko ɗum nafata, yo naa ɗo ndaareten. Be anndal laaɓngal, ngam tawhid ɗo a nyawna ɓernde tawon. Duuɓi 10, Allah jippinay dow annabiijo anndal, sey anndal gootal. To sahaabo'en ɓe juulɓe, annabiijo o juulɗo, amma zuura walaa tawon, asira walaa, mangariba walaa, esha'i walaa. Ngam kuugal je juula suumo ɗo to heɓay support haa darongal nafata. Ɗum wartan ɗum kuugal bangungal, cookal banni non. Bana juulde naafiki'en. Yo anndal tawhid ɗo kangal ngal nyawndata, ko to woodi nyawɗo na ɓernde bo kangal watta pansementji. Ngal nyawnda ko woni haa ɓernde, ngal laɓɓina ɓernde tal heɓa fondation man laaɓa. Kuugal ko ngal pamaral heɓa ngal mara barka haa Allah. Ba nanɗa sahaaboojo, o silma, o nasta diina, o ɓurata nyalde, o ɗon haa aljanna Firdaus. Juule noy o juuli? Dewe noy o waɗi? Lakin huwa salahu qalbihi bi quwwati imani. Sembiɗingo imanaaku maako, yo walaa ko ɓesdata ɗum ɓii Aadama ɗo, sey anndal aqida, sey anndal tawhid. Yo jotta bo ko heɓi en ɗo ngam yeebaago anndal aqida man, yeebaago wassotirgo dow anndal man, walla dow jangugo ngal deydey no haani jangire. Yo haa ɗo tawa ɓii Aadama, o himmiɗinoro be dewe goɗɗe feere, o anndaa no o waara ɗe ma. Tawa o ɗo juula ɗo, juulgo man ma o anndaa, o ƴamata, ngam anndal aranal o hakkilanay, Allah harmina mo belɗum ngala bo. Wanda juulgo, wala ko yaali mo bo. Ko du'i maako ne o wara o ɗon juula, o ɗon waɗa désordre haa juulde, ko ko yaali mo, ko ko ɗum wi'ata mo. Wala huunde nde ɗo nde o andi o ɗon waɗa nde laaɓɗum tal, o jangi nde be dalila maare, saɗi, sey mo Allah handi. Bal ma o waɗa huunde ɓe mbi'a mo nde wooɗay, nde bid'a, o harka sam haa nder juulurde. O ɓesda waɗgo nde fahinta bo, yo barka wala haa ɓernde. Na goonga o yiɗi, na laaɓɗum o mari haaje, kanko kam banguɗum non o yiɗi. Gal yaasi ɗum wanga non tan o mari haaje, yo ngol ɗo sey ngatanen ngol hakkilo boɗɗum. Na'am, jotta to goɗɗo hokki sadaka be huunde haram, ko sadaka man ba hooseere nafan mo na? E dokkuɗo sadaka ɗiɗiire ɓurata mo haa Allah na? Goɗɗo an tawtata ko ɓurata kooseeje haa Allah na? Yo laaɓgo ɗo kanjum mara haaje, kanjum ɗum waddata barka haa ngeendam ɓii Aadama, dunya maako barkiɗa, alaahira maako bo wooɗa, o waaɓa haa nyalde nde ceede nafata, ceede be daraja be ko ngi'eten haa dunya ɗo ɗum yahata haa alaahira. Ɗum ɓii Aadama yahata farnoro be maajum haa alaahira, o luttata be maajum. To ma Munkar be Nakir wari o wi'a kay kanko kaza, parent maako ni, baaba maako ni, pat ɓe ƴamata mo ɗum. Innama yus'al, a woodi saare haa dunya na? A woodi cuuɗi na? A woodi ɓikkon na? Ɗo pat ɓe ƴamata mo. Yus'alu anil aqida. Mi tammini andal aqida ngal bo tema ko goɗɗo wala e wala jangan ngal, wala jangata ngal. Annabiijo na ɓe partuɗo ɓe mo jangay ngal na? Juulurde ma ɓe kaɗi mo nastugo. Duuɓi 13 haa Makka ɗo, wane o nasta o wi'a o jangina sahaabo'en maako. Haa ɓe ɗuufo man ma ɓe keɓata. Sey nde o nasti saare Darul Arqam, kana yuallimu ashaba. Sahaabo'en feere ma o yiɗi ngurto ndilla sam. A laari juulurde bo ɗum Annabi Ibrahim mahi ɗum. Amma yimɓe bid'a jaɓti nde. Nani banni kuugal yimɓe bid'a. Kakindo juulurde ɗo nga ɓe carga ɓiɓɓe Aadama, ɓe mbi'a ɓe liman'en. Ɓe nyaama jawle yimɓe dow fewre. Amma Allah artuɗo maatini mumin'en, wi ɓe ngate hakkilo. Inna kathiran min al ahbar war ruhban la yakuluna amwalan nas bil batil. Ɓe nyaamooɓe jawle yimɓe, moodiɓɓeeji fewre man dow batil. Ɓe mbonna on dunya, ɓe mbonna on alakhira, ɓe maccina on min dunillahi jalla jalaluhu wa azuma. So yo wala ko wurtinta en haa mbustu ɓe ngiɗani en ɗo, illa tamassuku bi hadhihi al kutubi salafiyya. Sey jogaago defte salafinkeejo. Annden diina salaf. Laatoɗen en salafinke'en, ngam kamɓe ɓe ngiɗa salafiyya man, ɓe ngiɗa sunna man. To en mbi ɓe yimɓe sunna bo ɗum fewre be ɗemngal non. To ɓe ngoodi heɓindaare bo, ko a wi ɓe a goɗɗo sunna, ɓe mbi'a, "Kay, min na mi goɗɗo sunna." E a goɗɗo ɗume? O wi'e goɗɗo Tijjaniya. O yiɗa o goɗɗo sunna, sunna annabiijo ɗo o yiɗa. Na'am, Allah man ma o wi'anno o yiɗa, ɓaade to o wi o yiɗa ɗo, na non fotooji ɓe ndewata. Amma to o wi o yiɗa ɗo, yimɓe jogatako mo ba o julɗo, jotta ka ɗum wangi parak. Amma sey o jilla goonga be fewre, mi julɗo, mi Tijjaniyaajo. O julɗo, o goɗɗo jama'atu at-tabligh. O julɗo, o goɗɗo jama'a. Ya si o jilla goonga, yo, kanjum ɗum Allah haɗi Yahuuda'en, wi ɓe ta ngaɗe ɗo. Ya ahlal kitab, lima talbisuna al-haqqa bil batil wa taktumuna al-haqqa wa antum ta'lamun. Yo, kanjum Allah haɗi ɓe. Nde ɓe cali nango Allah naali ɓe, Allah wi naali ɓe. To naaloore ɗo, Jawmiraawo daytini ɓe nder hinnaye, andal nafata ɓe. Ko wolwaama, famtinaama, e paamata, jotta yimɓe ɗo jur, e mbi'a, to a waddani ɓe defte moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol walla darseeji janginteeɗe banni ɗo, goɗɗo wi'e, "Kay, ta mi nana ma way, sakko mi tuuba meere way." Goɗɗo man ɗo to o wolwina, o siroto yimɓe ma. Hakadha yaqulun. Allah waɗi deydey no paamra. Annabiijo ɗo ɓe njaɓata nango ɗum sam, ɓe mbi annabiijo na ciiroowo. To wolwi a alani hooci hakkilo goɗɗo. Ɓe mbi'a, "O kam mallum'en sunna ɗo, kay, ɓe ngoodi andal kam. Ngoodi, amma na ɓe ɗo kuɗa yimɓe." Haa ɓe kaɗa yimɓe nango ɓe, ngam to yimɓe nani ɓe kam pat, Allah fondan ɗumen tuuba. Ko moye to nani wi'a, "Ah, na nda goonga kam." Ngam nane ma ka ɗon nder ɓernde maako. Fitratallah allati fatara nnasa alayha. Non Allah tagri mo. Amma buude'en non ngari cuddi goonga man be fewre. Ngari esti mo. Haa ɗo to o lornaama ni, tawa o warta dow hakkilo maako lawlaw. Wa hadhi min rahmatillah jalla jalaluhu wa azuma sultanu. Yo Allah hoynani en laawol man. Allah jippinani en hinnaye her gure meeɗen. Allah sankitani en diina laaɓka. Defte moodiɓɓe sunna ɗon njange. Wala laawol sankititto ba laawol laaɓngol ngol annabiijo wonno be sahaabu'en. Laabi luttiɗi ɗo kam pat ɗum laabi dunya non. To jangingo diina ɓe ngala. To wolwugo dow diina laaɓka hayi wala, kamɓe ka ɗum dunya tan. To ɓe ndokkaama ɓe ngerdake, to ɓe ndokkaaka ɓe ɗo kuɗa. Wala haaje maɓɓe be kanditoɗon. Ɓikkon mon kandito, derraaɓe mon kandito, walaa ko yaali ɓe kamɓe. Haala aljanna be yiite go, on meeɗɓe nango ɓe mbi'i ma ɓe ngoodi sirri ko yarata aljanna na? Ɓe ngalaa kamɓe, almusirri ɗon je riskugo, almusirri ɗon je ni, je ni, je ni, amma je yaago aljanna, je hisgo yiite, ɓe ngiɗaa haala man. Taa waddu haala man, a mettinan ɓe ɓernde ma. Haala darngal ɗo ɓe ngiɗaa. Taa waddu haala darngal, taa waddu haala ƴamteego, taa waddu haala ni. Way ɓe ndokki ma huunde, mbi'a ɓe ɗume daliila moodibbo. Taa ƴam mo daliila kanko. O yiɗaa haala aayaaji Allah. O yiɗaa haala hadiseeji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To o waddi ɗi bo, nga o waɗa talbis. Nga o jilla goonga, haa o jilla goonga be fewre. Fa idan min rahmatillahi bina ya al-imam al-mujaddid. Allah hesitini diina ka ɗo ɗo. Wakkatiyel qarnuwol 12 no, haa hijra annabiijo, bidu'aaji nasti, mallum'en mbonnake ɗo ƴoono dow keferaaku. Allah hesitini diina be moodibbojo tedduɗo, fa da'a annasa ila tawhid al-khalis. O ƴooni ɓiɓɓe Aadama'en haa diina laaɓka, ɓe loro her diina laaɓka. Wa sabara ala adahum. O munyi bo dow ɓillaaji maɓɓe, be torraaji maɓɓe. Fa kam min qatilin li iblisa qad ahyu, wa kam min dallin ta'ihin qad hadu, fama ahsana atharahum ala nnas, wa ma aqbaha athara nnasi alayhim. Hakada qala al-imamu Ahmad ibn Hanbal rahimahullah, kama fi muqaddimati deftere maako Ar-Raddu ala al-Jahmiyya, rahimahullahu rahmatan wasi'a. Yo moodibbo men, o windi deftere nde ɗo, Allah cenɗo sankitani en nde, jotta ngi'en, Allah ɗo hando ɓiɓɓe Aadama'en be maare, ba Allah wa rafa'na laka dhikrak, laatani mo geɗal her aaya ka ɗo ɗo, ba laatani moodiɓɓe artuɓe ɓen ɓe o jangi her muɗumen, bana moodiɓɓe wonnooɓe her zaman maako tokkiiɓe laawol laaɓngol, haa moodiɓɓe Ibnu Taymiya en, Ibnu al-Qayyim en, Ibnu Kathir en, Ibnu Abdul Hadi en, al-Imam al-Mizzi en, haa moodiɓɓe Ibnu Khuzayma en, Ibnu Abdul Bar en, nder moodiɓɓe sunna mawɓe, ɗo ka haa ndilla haa zaman al-Imam al-Bukhari en, al-Imam Muslim en, Abu Dawud en, An-Nasa'i, At-Tirmidhi, Ibn Majah, Abu Hatim en, Abu Zur'a, haa ndilla janginɓe ɓe ɗo man moodiɓɓe maɓɓe, wa ala ra'sihim al-Imamu Ahmad ibn Hanbal, rahimahullahu jalla jalaluhu wa aduma sultanu, imamu ahli sunna ila yawmiddin, haa ndilla haa mawɓe janginɓe mo kanko bo, al-Imamu Shafi'i en, janginɓe Shafi'i en, al-Imamu Malik en, haa ndilla haa tabi'in en, ɓen ɓe man bo kooci annde her muɗumen, kamɓe be moodiɓɓe wondunooɓe be maɓɓe zaman man, Sufyanu Thawri en, wa ghayru min ulama'i sunna, Sufyanu ibn Uyayna en, al-Imamu al-Awza'i en, Abdul Aziz ibn Jurayj en, wa ghayru haula min a'immati at-tabi'i at-tabi'in, haa njaha tabi'in en, Sa'id ibn al-Musayyab en, Nafi mawla ibn Umar en, Ikrima mawla ibn Abbas en, e tawa Umar ibn Abdul Aziz, Muhammad ibn Sirin en, rahimahumullahu ajma'in, haa njottoɗa ila sahabati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kamɓe ɓen ngoni ra'su hadhihi at-tariqati as-salafiyyati an-nabawiyyati al-ilahiyya al-mustaqima alladhi la iwaja fiha. Haa njottoɗa sahabo en, kamɓe ɓen ngoni hoore yeɓre salafinkere, tokkinde ko annabiijo waddi, rewande Allah feere muɗum, laatinde nde ɗon dow ɗatal ɓoocingal, nde sottaaki dow no annabiijo wonno be sahabo en. Ɗo ka njottoɗa haa Rasulullah Muhammad ibn Abdillah, alladhi awwal man aslam wa afdalu khalqillahi jalla wa ala wa ahabbu khalqihi ilayhi wa imamul mursalin wa sayyidu annabiyina, on laatiiɗo imamjo nelaaɓe ɓe fuu maɓɓe, haa njottoɗa haa annabo'en wonɓe be nelaaɓe artuɓe mo, ila imamil hunafa wal muwahhidin, nabiyillahi Ibrahim, on mo Allah wi, "Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, qala inni ja'iluka linnasi imama." Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo wi fi sha'ni hadha an-nabiy al-azim, wa wassa biha Ibrahimu banihi wa Yaqubu ya baniya inna Allaha astafa lakum ad-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Al-Islam as-sahih, silaama cahiika ka jillaaka, ngam jotta woodi silaamaaji yimɓe ɗon je ɗon jilli, kanjum mbiɗen silaama cahiika ɗo, kanka woni laawol salaf. Kanka woni sunnatu Rasulillah. Annabiijo men sallallahu alaihi wasallam, nde o sappi dow wonnaago ɓiɓɓe Aadama'en be ɗuuɗgo luure, be wangugo bidu'aaji, be sankitaago ɗariiqaaji, o wi'ay yimɓe, "Alaykum bil Islam." E yimɓe feere njogoto silaama fo. O wi'ay, "Alaykum bil Islam," o wi, "Alaykum bi sunnati." Ngam to goɗɗo wari wi en juulɗo, o ɗon tokki ɗariiqa kaza ɗo, mbi'en naa o juulɗo goonga, o juulɗo fo. Wo mubtadi dal, o nyawi, ndayoɗen mo. Ta nanen haala maako, ta kuwen ba huwata, ta tokkoɗen bidu'aaji maako, ko waɗi nangiren mo be sunna. Nden mo juulɗo cahiiɗo ɗo alaama maako o goɗɗo sunna, o goɗɗo laawol salaf. Kanko on woni julɗo, amma julɗo ɗariiqa kaza, ɗariiqa kaza, ɗo tokki seewu kaza, ɗo nini, ɗo naa ɗum julɗo caahiiɗo, ɗo naa ɗum julɗo timmidiɗɗo her iimanaaku, bal annabiijo kaltuɗo dow maako be yiite. Allah bo kaltuɗo wi: "Nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannama wa sa'at masira." Jawmiraawo torotoɗen hinno moodibbo men, hawta en be maako her aljannaaji ɓaŋiiɗi. Ɓaawo muqaddima, pistuɗen seeɗa haa ko laarani daraja anndal tawhid, be anndal nafoowal, be wassaago dow himmiɗinoraago be anndal man, be anndugo daraja moodiɓɓe sunna wonɓe dow laawol laaɓngol, e non bo be sappaago dow tiiɗal al Imamul Mujaddid rahimahullah, binndanɗo en deftere nde ɗo.